الحمد لله المبتدئ بالامتنان والفضل والإحسان والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وشفيعنا محمد خراسة ولد سيد عدنان وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان. أما بعد أيها الآباء الأدلاء والإخوان الفضلاء والحاضرون الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل أن أشرع في قراءة برامج هذه الجلسة المباركة أبتدئ باسم صاحب المقام الحبيب الفاضل الوالد محمد أنيس بن علوي بن علي الحبشي والكافة العائلة الحبشية في تقديم تشكراتنا الجزيلة لكم جميعا على ما تكرمتم بالحضور والمشاركة في هذا المجلس الشريف وخصوصا هؤلاء الذين جاءوا من أماكن بعيدة وللدوائر الحكومية التي سمحت وسهلت جميع ما يتعلق بهذه الجلسة فأهلا وسهلا ومرحبا بكم. وصلتم واستمعتم واتصلتم فكان الوصل فائدة الوصول. سألت الله يكرمكم جميعا وكل الوافدين بكل سول ونيل جميع ما رمنا ورمتم بالصدق الوعد والظن الجميل. وعم جميع الحاضرين بنبحة وسر وأكرمهم بكل مؤمن. وستفتح هذه الجلسة أولا بقراءة الفاتحة وياسين وتهليل وستتولاها الحبيب جمال بن عبد القادر السجاد. ثانيا يقرأ الأستاذ علوي بن علي الحبشي مناكب الحبيب الإمام العلامة الكتب علي بن محمد الحبشي باللغة العربية. ثالثا يقرأ الأستاذ نوفل بن محمد العدروس مناكب الحبيب الإمام العلامة علي بن محمد الحبشي باللغة الإندونيسية. رابعا يقوم للحبيب الفاضل أحمد بن بصري السجاد بقراءة القصيدة. خامسا يقوم الحبيب جندان بن نوفل بن جندان لإلقاء كلمات مناسبة لهذه الجلسة. سادسا يقوم الحبيب طاهر بن عبد الله الكاف لإلقاء كلمات مناسبة لهذه الجلسة. سابعا يلقن كلمة التوحيد الحبيب الفاضل الوالد محمد أنيس بن علوي بن علي الحبشي ثم يقرأ الوهبة وبها تختم الجلسة. وبناء على أن الوقت المحدود نكتفي بهذه البرامج. Segala puji syukur bagi Allah yang terlebih dahulu memberikan karunia, anugerah dan kebaikan
Salawat serta salam semoga selalu tersurah kepada pemimpin dan pemberi syafaat kita Sayyidina Muhammad beserta segenap keluarga para sahabat dan mereka yang mengikuti beliau dengan baik. Yang terhormat Bapak Wakil Presiden beserta Ibu, yang terhormat Bapak Menteri Agama, yang terhormat Bapak Gubernur Jawa Tengah, yang terhormat para Bapak Wali Kota dan segenap jajarannya, dan yang terhormat para habaib, alim ulama dan hadirin sekalian, atas nama Sahibul Maqam Al-Walid Al-Habib Muhammad Anis bin Alawi bin Ali Al-Habashi dan segenap keluarga besar Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habashi, kami ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kedatangan hadirin sekalian, terutama kepada mereka yang datang dari tempat yang jauh dan pemerintah setempat yang telah memberikan izin dan kemudahan, serta semua pihak yang membantu terselenggaranya acara yang mulia ini, baik dalam bentuk moral maupun material. Sekali lagi kami ucapkan selamat datang dan terima kasih. Adapun susunan acara pertemuan ini adalah sebagai berikut. Pertama, pembacaan Fatihah, Yasin dan Tahlil yang akan dipimpin oleh Habib Jamal bin Abdul Ghadir Asegaf. Kedua, pembacaan manaqib Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habashi dan pertemuan yang mulia ini dengan pembacaan wahbah. Demikianlah susunan acara pertemuan ini. Marilah kita ikuti dengan seksama. Tempat yang kecil ini dengan pengunjung yang demikian banyak tentu akan membuat hadirin tidak dapat duduk dengan nyaman. Belum lagi dalam sambutan mungkin ada hal-hal yang kurang berkenan. Untuk itu kami memohon agar hadirin mau berlapang dada untuk memaafkan. Karena terbatasnya waktu dan padatnya acara, maka sebaiknya kita mulai acara ini sekarang juga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى روح من جمعنا هنا لسببه سيدنا وإمامنا وقدوتنا إلى الله صاحب الحضرة والمقام الحبيب العالي بالله علي بن محمد بن حسين الحبشي خاصة ووالديه وأولاده وأصوله وفرحه وإلى أحوائجنا وأهليكم وأمواتنا وأمواتكم الفاتحة وياسين وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم وهم غافلون لقد حق القول على أهلهم وهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا إِلَّا الْمُسْلِمُونَ إِلَّا سَنَاءَ يَيْبُ زَيْبَ وَلَّهُمَا عَدَلَ سَنِدَاتِهُمَا.
salun la alhamdulillah bashalun bisuna maka alhamdulillah bidai illa tulillah tulibun وَلَوْ نَشَاءُ
صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. الفاتحة وآية الكرسي وأدخل واحد من الاثنين من كان ذلك بسبب إيش؟ إلى روح اجتمعناها هنا بسبب الحبيب العارف إلى علي بن محمد بن حسين الحبشي خاصة ووالدي وأولادي ورسولي وبرعي والمنسبين أجمعين، وإلى أرواح والدينا والديكم وأخواتنا وأخواتكم أجاركم الله. بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم يا إله الحيوم لا تأخذ سنة ولا نوم وله ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء ولسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس إلى الجنة والناس. وعلى محمد محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير. أحمدك اللهم يا من استخلصت من عبادك أقواما جعلت قلوبهم لأسرارك مواضع وشرحتها بمنازلات المعارف الإلهية والعلوم اللدنية فصارت لأنوارك مطالع اجتبتهم سابقات تخصيصك لشهود حضرة قدسك واستخلصتهم قبل خلقهم عنايتك الخاصة بهم لنفسك فعاشوا بالخلق بأجسامهم وأرواحهم بالملكوت الأعلى جوالة وهمامهم بسر كنت في الأكوان متصرفة فعالة. لهم ما يشاءون عند ربهم أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. والصلاة والسلام على واسطتهم العظمى في تنزل كل مدد للروح والقلب والجسد
سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد أفضل من قام وركع وسجد وعلى آله وصحبه ومن إليه انتسب وسند ومنه استمد. أما بعد، لما ظهر في الخارج مصداق قول الأئمة العارفين فيما يحصل من السر والمدد والبركة في الدنيا والدين لمن اعتنى بجمع شيء مما لهم من حميد السيار والأخلاق والعلوم والأذواق وما لهم من كرامات ومناقب وخصوا به من منح وموالد رجوت أن يعود علي من موصول سرهم صلة وعائد أرد بذلك من مواجيدهم أعذب الموارد بجمع جزء من كل وظل من وبل من سياري وأخلاقي وأحوالي يحصو بهم العظيم المجهود له بالرتبة العلياء في المعرفة بالله والتقديم من كل إمام عليم الإنسان الكامل الموصل الواصل سمير الحضرة العندية وطور تجلياتها ومظهر أسمائها وصفاتها وذاتها الفرد الجامع والقطب المطلق والشيخ الذي بالوراثة المحمدية والخلافة المصطفوية تحقق سيدنا ومولانا وحبيبنا ومبتدانا الحبيب العظيم نور الدين وبركة الإسلام والمسلمين علي بن سيدنا الإمام محمد بن حسين بن عبد الله الحبشي أعاد الله علينا من بركاته وأسراره وأثبتنا في ديوان الصالحين من مواليه وأنصاره وأمدنا بمدده وأدخلنا في عدده آمين آمين. ولا خفاء أن شرح حالات ذلك الإمام وذكر ما وهبه الوهاب من المواهب العظام والمنن الجسام لا تحصره الأقلام ولا تستطيع التعبير عنه الألسن والأفهام فذلك البحر الذي لا ساحل له والبر الذي لا تقدر جياد الأقلام والأفهام أن تطوي مراحله غير أني أتبرك بذكر شيء يسير من ظواهر ذلك بما هو بمنزلة الظل أما الاطلاع على حقائقه وخصوصيته فالناس عنها بمعزل فأقول كانت ولادته رضي الله تعالى عنه يوم الجمعة لأربع وعشرين خلت من شهر شوال سنة 1259 بمدينة قسم ونشأ على القدم المحمود والحال الأتم لائحة على أسارير وجهه من حين وطئه أنوار الولاية وقد شهره بها قبل وجوده أئمة من أهل الكشف والدراية ذكر الجلالة ووجهه كالبدر المنير أنوار الجلالة عليه هالة فرحمة الله على تلك الذات الطاهرة والطلعة الزاهرة والعين الناظرة التي إلى ربها ناظرة وأمدنا بمددها وسرها في الدنيا والآخرة آمين آمين. وقد أخلفه الله في أولاده الغر الميامين بالخلافة الحسنة فهم قد سمعوا منه أحسن القول واتبعوا أحسنه فكانوا له خير خلف كما كان هو لهم خير سلف اكتفوا منه الأثر في المهبط والمهجر وقد جرى على ذلك المجرى وقام من بعده في هذه الديار بالخلافة الكبرى أصغر بنيه الذي حذا حظوى أبيه
فأسس هذا الجمع الشريف بهذا البلد وأقامه ورفع به منار العلم ونشر أعلامه ذو الصفات الأبية والأخلاق النبوية سيدنا الإمام علوي بن علي الحبشي فليس خاف على أحد ما جبل عليه هذا الحبيب من محاسن الأخلاق وجميل سجايا ومزايا اختصه بها الكريم الخلاق جبلته حب المساكين والفقراء وديدنه التودد إلى الضعفاء والبؤساء وكفالة اليتامى والأيامى ومأوى الغرباء شرف الله به هذه البلاد فبنزوله فيها استنارت وبهبوطه فيها أشرقت وأضاءت ولم تزل بحلوله فيها مضيئة وببركاته مليئة إلى أن ناداه مولاه حين أحب لقاه فأجاب ذلك النداء بالاستسلام والرضا فعرجت روحه الشريفة ليلة الجمعة 20 خلت من شهر ربيع الأول 1373 هجرية رحمه الله رحمة واسعة وبوأه من الجنان العالية المنازل الرافعة آمين آمين. ثم إن حبيبنا علي قد أرشدنا إلى كيفية التوصل بأهل الوسيلة والدخول على أبواب أهل الشفاعة والفضيلة فها نحن نتوسل إلى الله بما أرشدنا إليه من الدعاء فندخل من ذلك الباب الذي لا يغيب من إليه سعى ذائلين اللهم إنا قد وقفنا في مشهد وليك هذا ولنا آمال أملناها فبحق حبيبك وصفيك سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وبحق وليك سيدنا وحبيبنا علي بن محمد لا تردن اللهم عن هذا الموقف كبر الأيدي لا تردن اللهم عن هذا الموقف كبر الأيدي لا تردن اللهم عن هذا الموقف كبر الأيدي وأقبل على مقبلنا بما أمل وعلى مدبرنا بواسع رحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين ألا أن روحه رضي الله عنه حاضرة لمن استحضرها بصدق الوجهة ممدة لمن قابلها بحسن القصد وإخلاص النية فأولياء الله لا يموتون بل أحياء عند ربهم يرزقون وإنما هم بأجسامهم من دار إلى دار ينقلون فسلام الله ورحمته عليك من إمام عشت حميدا وذهبت إلى مولاك سعيدا شهيدا سعيك مشكور وعملك مبرور وتجارتك لن تبور ولكل وصف محمود مذكور ما أنت إلا درة أبرزت من لذة السر إلى برها ليكمل الحق بها دينه والأرض تعطى منتهى فخرها وحين تم الانتفاع بها كما قضى عادت إلى بحرها وخلفت ذكرا جميلا وآثارا سمت تبقى إلى نشرها لينفع الله بها من سيأتي ويعيش الناس في سرها
الحمد لله الحمد لله الذي لا يخيب من رجاه ولا يرد من توجه إليه بصدق ودعاه والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Segala puji bagi Allah yang tak pernah mengecewakan siapapun yang berharap kepadanya dan tidak pernah menolak seseorang yang memohon kepadanya dengan penuh kesungguhan. Salawat serta salam marilah senantiasa kita persembahkan kepada manusia yang menjadi pelita alam, baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta segenap keluarga, sahabat dan semua pembelanya. Para habaib, alim ulama dan seluruh hadirin yang dimuliakan Allah, semenjak tadi lisan kita mengucapkan kalimat la ilaha illallah, lisan kita mengucapkan subhanallahi wa bihamdi, lisan kita mengucapkan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiada di tempat ini kecuali orang-orang yang mengagungkan Allah subhanahu wa ta'ala, orang-orang yang mengagungkan syiar-syiar Allah subhanahu wa ta'ala. Karena itu hadirin yang dimuliakan Allah, berbahagialah karena saat ini kita tengah berada di tengah guyuran rahmat Allah. Saat ini para malaikat tiada henti mendoakan kita semua yang berada di sini. Mengapa? Karena kita saling mencintai, saling menyayangi, dan kita saling peduli. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, qala Allahu azza wa jalla, wajabat mahabbati lil mutahabbina fi wal mutajalisina fi wal mutazawirina fi wal mutabadhilina fi. Allah azza wa jalla berkata, cintaku akan kuberikan kepada orang-orang yang saling mencintai di jalanku, orang-orang yang duduk bersama karenaku, orang-orang yang saling mengunjungi demi aku, dan orang-orang yang saling mendermarkan hartanya di jalanku. Lihatlah hadirin yang dimuliakan Allah, saat ini Allah menyatakan cintanya kepada kita semua. Wajabat mahabbati, Allah menyatakan cintanya kepada kita semua. Karena itu berhusnudzanlah, berprasangka baiklah kepada Allah, yakinlah kepada Allah. Saat ini Allah mencintai kita semua yang berada di tempat ini. Bukankah ini yang kita nanti, jawaban cinta Allah yang maha suci? Maka bersyukurlah kepada Allah yang telah membimbing dan menuntun kita semua untuk duduk di tempat yang mulia ini. Dan jangan lupa berterima kasihlah kepada manusia yang membawa kita ke tempat ini, yaitu Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Man lam yashkurin nas lam yashkurillah." Barang siapa tidak berterima kasih kepada manusia yang telah berbuat baik kepadanya, maka dia tidaklah bersyukur kepada Allah. Karena itu sebagai wujud syukur kita kepada Allah, maka akan kami bacakan setetes dari perjalanan hidup dan akhlak mulia Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, yang di hari ini telah mengundang kita semua untuk datang dan duduk di sini menikmati santapan ruhani, mengingat Allah yang maha suci dan Rasul yang akan memberikan syafaat nanti sallallahu alaihi wasallam.
Hadirin yang dimuliakan Allah, lihatlah, meskipun Habib Ali telah tiada, tetapi hari ini kita semua merasakan seruan dakwah beliau. Seruan dakwah beliau tak pernah berhenti. Semakin hari nama beliau semakin harum, semakin dikenal dan semakin dicintai. Karena apa? Karena beliau mencintai Allah yang Maha Kekal, maka Allah pun mengekalkan sebutannya di alam semesta ini. Entah sudah banyak, berapa banyak sudah manusia yang kembali ke jalan ilahi, berdengar mutiara nasihat, lantunan syair, senandung salawat, dan untaian kisah perjalanan hidup Nabi yang suci di dalam kitab Maulid Simtad Durar yang disusun oleh Al-Habib Ali. Siapa sebenarnya Habib Ali? Siapa sebenarnya Habib Ali? Dan bagaimana beliau dapat mencapai kedudukan yang mulia tersebut? Hadirin yang dimuliakan Allah, Habib Ali merupakan putra dari Habib Muhammad bin Hussein Al-Habsyi, seorang da'i besar yang telah menjabat menjadi mufti Mekah selama 11 tahun. Sedangkan ibu beliau adalah Hababah Alawiyah binti Hussein bin Ahmad Al-Hadi Al-Jufri, seorang da'iyah yang gigih menebarkan ajaran baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayah beliau dikenal sebagai seorang da'i yang bijaksana dan sangat patuh kepada gurunya. Suatu saat di hari Jumat 24 Syawal 1259 Hijriah, ketika Habib Muhammad berada di kediaman Habib Abdullah bin Hussein bin Tahir, gurunya tercinta, untuk menuntut ilmu di sana, seseorang memberitahukan bahwa istri beliau telah melahirkan seorang putra. Berita gembira itu tiba di hari yang paling mulia, di hari Jumat, di tengah majlis kekasih Allah Habib Abdullah bin Hussein bin Tahir yang setiap hari membaca 25,000 kalimat Ya Allah, 25,000 kalimat La ilaha illallah, 25,000 bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan setiap hari beliau di dalam solat malamnya membaca 10 juz Al-Quran dan 8 juz Al-Quran di dalam solat duhanya. Sang guru yang amalnya luar biasa ini ketika mendengar berita kelahiran putra dari muridnya tercinta, maka ia pun secara sempotan segera berkata, duhai Muhammad muridku, namakanlah putramu itu Ali, maka dia akan mewarisi kewalian Habib Ali bin Alwi Khaliq Ghassam. Hadirin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, ucapan ini bukan basa-basi, karena ia diucapkan oleh orang yang dekat dengan ilahi. Karena itu, ini merupakan sebuah isyarat yang akan terjadi dari firasat suci manusia yang sanubarinya murni, tidak terkotori oleh urusan duniawi. Maka ini isyarat bahwasannya bayi itu akan menjadi seorang yang dicintai oleh Allah dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di kemudian hari, ucapan itu benar-benar terbukti seperti yang kita saksikan di siang hari ini. Tahukah Anda siapakah Habib Ali bin Alwi Khaliq Ghassam yang disebut di atas? Beliau adalah seorang kekasih Allah yang ucapan salamnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam tasyahud salat dijawab langsung oleh Nabi, dan jawaban salam itu dapat didengar oleh seluruh makmum yang berada di belakangnya. Semenjak saat itu, hari demi hari, Habib Ali tumbuh sebagai seorang anak yang mencintai ilmu dan para wali. Sejak kecil, beliau senang memandang wajah kaum salihin. Wajah kaum salihin yang pernah beliau temui di masa kecilnya itu terukir dan melekat di dalam hati dan tak pernah sirna dari sanubari beliau yang suci. Suatu hari, Habib Ali radhiyallahu anhu berkata, pada saat aku berusia 5 tahun, aku bertemu dengan Habib Abdullah bin Hussein bin Faqih. Aku sangat mengenalnya. Hingga saat ini, aku masih dapat mengingat dirinya dengan jelas. Bayangkan seorang yang soleh yang beliau temui di usia 5 tahun,
di masa tuanya pun masih dapat diingat dengan jelas. Ini membuktikan sejak kecil hatinya telah mencintai para wali. Hadirin yang dimuliakan Allah, Habib Ali melalui masa kecilnya dalam dekapan cinta kedua orang tuanya yang penuh kasih. Suatu hari saat Habib Ali berusia 7 tahun, tiba-tiba sang ayah mendapat tugas dari gurunya untuk berdakwah ke Mekah hingga batas waktu yang tak tertentu. Hati yang penuh cinta kepada Allah itu pun segera memenuhi perintah sang guru tanpa ragu. Bersama sejumlah putranya, Habib Muhammad berangkat ke Mekah. Tetapi karena sangat mencintai istrinya, Hababah Alawiyah, Habib Muhammad tidak membawa Habib Ali. Maka tinggallah Habib Ali di Qosam mendampingi ibunya tercinta itu untuk berdakwah di kota tersebut. Hadirin sekalian, jauh dari ayah dan sanak kerabat, bersama ibu yang penuh cinta, membawa hikmah tersendiri bagi Habib Ali. Cinta sang ibu kepadanya semakin menjadi-jadi. Maka tak khayal jika dalam waktu singkat bimbingan ibu yang salihah dan berilmu ini menampakkan hasil yang menggembirakan hati. Tanda-tanda kewaliannya pun semakin tampak. Tanda-tanda kewaliannya pun semakin tampak. Meskipun usia Habib Ali masih terlalu dini, suatu hari jubah Habib Ali tertinggal di Masjid Jami' Qosam. Menjelang tidur beliau teringat akan jubahnya itu. Didampingi ibunya tercinta, Habib Ali bergegas ke masjid untuk mengambil jubahnya yang tertinggal di sana. Tetapi ternyata setelah beliau masuk ke dalam masjid, tak ditemukannya jubahnya tersebut. Saat beliau sedang mencari-cari, tiba-tiba tiang masjid yang berada tepat di sampingnya seakan-akan meledak. Terdengar suara yang keras dari situ, dan muncul dari tiang itu sesosok pria berjenggot putih berkata, "Wahai Ali, ini jubahmu. Wahai Ali, ini jubahmu. Kami sengaja menyimpannya untukmu." Setelah mengambil jubahnya, beliau bergegas menemui ibunya dan menceritakan peristiwa yang luar biasa tersebut yang baru saja dialaminya. Hababah Alawiyah bertanya kepada putranya yang masih kecil ini, "Apakah engkau tidak takut, wahai Ali?" Maka Habib Ali mengatakan, "Tidak, Allah memberi hatiku yang kuat untuk menghadapi peristiwa seperti ini." Hadirin yang dimuliakan Allah, melihat tanda-tanda kewalian dan kecerdasan Habib Ali yang luar biasa, Habib Umar bin Hasan Al-Haddad berangkat ke Mekah menemui ayah Habib Ali dan secara khusus meminta beliau untuk memerintahkan Habib Ali pindah dari Qosam ke kota lain yang lebih banyak ulamanya, sehingga Habib Ali yang berbakat ini dapat belajar lebih banyak dan menjadi seorang yang benar-benar berilmu. Habib Muhammad menyetujuinya dan segera memerintahkan Hababah Alawiyah untuk menemui Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, gurunya, meminta persetujuan beliau untuk membawa Habib Ali pindah ke Siwun, karena Habib Muhammad tidak akan melakukan sesuatu kecuali atas restu sang guru. Sang ibu dan putranya yang baru berusia 12 tahun itu segera menemui Habib Abdullah dan menjelaskan maksud kedatangannya. Ketika melihat Habib Ali, Habib Abdullah memberinya ilbas. 12 tahun diberi ilbas sufi oleh seseorang yang mencapai derajat, kata Habib Abu Bakar Al-Attas, "Kalau kami nyatakan Abdullah bin Husain bin Tahir itu kedudukannya di bawah Al-Faqihil Muqaddam, maka Al-Faqihil Muqaddam tidak akan rela dengan ucapan tersebut." Usia 12 tahun sudah diberi ilbas sufi oleh Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Dalam pertemuan yang singkat itu, Habib Abdullah mengizinkan Habib Ali dan ibunya untuk pergi ke Siwun. Dan saat-saat yang barokah itu dimanfaatkan oleh Habib Ali yang masih berusia 12 tahun untuk membaca syarat-syarat sholat yang terdapat dari buku Al-Mukhtasarul Kabir karya Syekh Abdullah bin Abdurrahman Bafadl. Dengan restu seorang wali terkemuka, akhirnya Habib Ali beserta ibunya pindah ke Siwun. Di kota ini, Habib Ali yang baru berusia 12 tahun itu belajar dengan gigih, tak kenal lelah. Siang maupun malam, berbagai bidang ilmu beliau pelajari dengan tekun. Sejumlah ulama yang terkemuka di masa itu beliau datangi. Kegigihan Habib Ali di dalam menuntut ilmu tak diragukan lagi. Buktinya, Habib Ali mampu menulis sendiri buku-buku yang dipelajarinya. Dalam sebuah nasihatnya, Habib Ali berkata, "Ketika masih kecil, kurang lebih
ada 14 judul buku yang kutulis dengan tanganku sendiri. Di antaranya adalah Al-Mukhtasar Latif, Al-Mukhtasar Kabir, Al-Umdah, Al-Minhaj, Fathul Mu'in, Al-Irsyad, Al-Mutammimah, Syahrul Qatar, dan Salisul Khitab. Hadirin yang dimuliakan Allah, lihatlah kegigihan Habib Ali di dalam menuntut ilmu. Coba bayangkan, andai kata kita hidup di masa itu, mampukah kita tulis sendiri berbagai buku tersebut dengan tangan kita ini? Apakah kita mampu? Hadirin yang dimuliakan Allah, setelah 6 tahun menuntut ilmu di kota Sewon, akhirnya sang ayah yang tak kuasa menahan gelora rindu perpisahan dengan anaknya tercinta, minta Habib Ali untuk datang ke Mekah guna menuntut ilmu di sana. Saat itu usia Habib Ali baru 17 tahun. Bayangkan bagaimana perasaan beliau saat itu. Semenjak kecil Habib Ali tak pernah berpisah dengan ibunya tercinta. Apapun ia lakukan guna membahagiakannya. Setiap hari yang beliau tatap adalah wajah yang berseri-seri dan senantiasa mendoakannya dengan kalimat, "Ya Allah, muliakanlah kedudukan anakku Ali di dunia dan di akhirat nanti." Bakti Habib Ali kepada ibunya ini demikian luar biasa. Sulit kita temukan manusia yang berbakti kepada ibunya seperti beliau. Coba kita renungkan ucapan Habib Ali berikut ini. "Ketika ibuku masih hidup, aku tidak pernah merasa memiliki uang walau hanya 1 dirham. Bahkan aku yakini bahwa harta dan segala sesuatu yang kumiliki adalah milik ibuku. Demi Allah, andai kata ibuku ingin menjualku di pasar sebagai budak, maka aku akan mengaku sebagai budaknya dan akan kupenuhi permintaannya itu." Hadirin, cinta Habib Ali ini tentu disambut baik oleh sang ibu. Suatu hari di hadapan Habib Idrus bin Umar dan sejumlah ulama terkemuka di masa itu, Hababah Alawiyah berkata dengan suara lantang, "Wahai hadirin sekalian, kuangkat kalian sebagai saksiku kelak di hadapan Allah. Saksikanlah, sesungguhnya aku meridhai anakku Ali. Saksikanlah, aku ridha kepada anakku Ali. Saksikanlah bahwa ia selalu taat kepadaku dan tak pernah sekalipun ia menentangku." Hadirin yang dimuliakan Allah, ingatkah kita akan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, "Ridhallah fi ridhal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain." Keridhaan Allah terletak dalam keridhaan kedua orang tua dan amarah Allah tergantung pada amarah kedua orang tua. Sungguh beruntung Habib Ali. Sungguh beruntung Habib Ali yang berhasil menggapai ridha kedua orang tuanya. Hadirin yang dimuliakan Allah, di saat yang penuh keberkahan ini, mari kita tanyakan pada diri kita masing-masing, sudahkah kita peroleh ridha ayah bunda kita? Sudahkah kita peroleh ridha ayah bunda kita? Atau nas'alullah al-afiyah, justru kemurkaan keduanya yang selama ini menghiasi perjalanan hidup kita? Hadirin yang dimuliakan Allah, kendati berat dan tak kuasa meninggalkan sesuatu yang sangat dicintainya, akhirnya Habib Ali berangkat ke Mekah memenuhi permintaan Habib Muhammad yang merindukannya pula. Setibanya di Mekah, Habib Ali dididik secara langsung oleh ayahnya itu. Sebagaimana kita ketahui, dan ini penting sekali untuk kita catat bersama di siang hari ini, kota Mekah dikunjungi oleh umat Islam dari berbagai penjuru dunia. Tentunya di sana berkembang berbagai madhab dan tarikhah yang mu'tabarah dan mardiyah, yang diridhai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Tetapi lihatlah ghairatus salaf, karena sangat cinta kepada leluhurnya, Habib Muhammad tidak akan membiarkan putranya tercinta sedikit pun menoleh kepada tarikhah-tarikhah lain yang meskipun itu benar. Tidak sedikit pun memberikan kesempatan dan peluang kepada putranya untuk tertarik kepada tarikhah-tarikhah lain, karena ia adalah sulalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ia adalah keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Habib Muhammad ingin Habib Ali tetap dalam tarikhah Alawiyah, tarikhah yang diridhai oleh Allah dan diridhai oleh Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
yang diterima langsung dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada putranya, kepada cucunya, terus menerus diwariskan. Karena itu di kota Mekah Habib Muhammad tidak mengizinkan sekalipun Habib Ali untuk keluar rumah sendiri tanpa didampingi olehnya, meskipun untuk hadir sholat jamaah di Masjidil Haram yang pahalanya begitu besar. Beliau katakan, jika engkau keluar sendiri ke sana, maka nanti akan lihat ini dan lihat itu dan lain sebagainya. Apa yang akan engkau dapatkan di sana akan engkau dapatkan jika engkau bersama dengan aku. Inilah tarbiyah Al-Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi kepada putranya tercinta itu. Di sana Habib Ali dengan gigih belajar, bukan cuma bersantai-santai siang maupun malam. Hampir-hampir setiap malam beliau tidak tidur karena mengkaji berbagai ilmu bersama saudara-saudaranya tercinta. Saat itulah beliau menyatakan, saat kami berada di Mekah, kami pelajari kitab Al-Minhaj dengan baik. Coba renungkan, setiap kali mengkaji kitab itu kami hadirkan 12 syarah, 12 penjelas, dan kami hafalkan semua keterangan yang berada di 12 buku tersebut di luar kepala. Kemudian ketika kami membaca buku itu kepada guru kami, kami membacanya bukan dengan kitab, tapi kami membacanya dengan hafalan yang berada di dalam dada kami. Hadirin yang dimuliakan Allah, jika Habib Ali demikian di Mekah, lalu bagaimana dengan sang ibu yang berada di kota Siwun? Hari demi hari sang ibu menanti, kapan putranya akan kembali? Berulang kali ia tulis surat, tetapi jawaban tak kunjung tiba. Karena sang ayah memang tak pernah memberitahukan kepada Habib Ali perihal surat ibunya itu. Mengapa? Karena Habib Muhammad tak mau konsentrasi putranya ini akan terganggu oleh kerinduan sang ibu. Di Mekah, Habib Ali juga merindukan sang ibu. Tetapi beliau tahu, menuntut ilmu merupakan tugas utama para penerus Nabi. Hababah Alawiyah yang tak kuasa berpisah lebih lama lagi dengan putranya tercinta, segera berdoa dan bertawassul dengan para aulia terkemuka. Dengan izin Allah, doa seorang ibu yang salihah ini pun segera terjawab. Akhirnya, Habib Muhammad mengizinkan Habib Ali kembali ke Siwun. Saat itu, Habib Ali genap berusia 19 tahun. Kedatangan Habib Ali disambut penuh cita oleh Hababah Alawiyah. Di kota Siwun ini, Habib Ali mengemban tugas suci berdakwah menyeru umat manusia kembali ke jalan ilahi. Hadirin yang dimuliakan Allah, dengan penuh perjuangan Habib Ali akhirnya diterima dengan baik oleh masyarakat dari berbagai lapisan. Mengapa? Sebab beliau memiliki warisan sifat rahmat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menginginkan seluruh umatnya masuk surga, maka Habib Ali pun mengharapkan agar semua orang masuk surga dan tak ada satupun yang disiksa. Beliau radhiyallahu anhu berkata, "Aku memiliki cita-cita agar tidak ada seorang pun yang hidup sezaman denganku disiksa." Dan hal ini bagi Allah tidaklah sulit, ucap Habib Ali. Setiap malam sebelum tidur, beliau selalu memaafkan semua orang yang berbuat kesalahan kepadanya dan memintakan ampunan bagi seluruh umat Islam. Satu hal yang perlu kita perhatikan, di dalam berdakwah Habib Ali selalu berprasangka baik kepada semua orang yang beliau dakwahi. Dalam sebuah kesempatan beliau berkata, "Ketahuilah, setiap orang yang menganggap bahwa hanya dirinya yang memiliki kelebihan, maka nasihatnya tidak akan bermanfaat. Namun orang yang memandang bahwa mereka yang dinasehatinya lebih mulia, maka nasihatnya akan memberikan manfaat dan membekas di dalam hati. Adapun aku," kata Habib Ali, "adapun aku, nasihatku pertama kali selalu kutujukan kepada diriku sendiri. Aku tidak pernah melihat kebaikan kecuali pada diri orang lain, bukan pada diriku." Hadirin yang dimuliakan Allah, saat kurang lebih berusia 21 tahun, Habib Ali kembali ke Mekah bersama sahabat sejati beliau, Habib Hasan bin Ahmad Al-Aidrus. Sesampainya di kota Syahir, Habib Ali menemukan guru sejatinya, yaitu Habib Abu Bakar bin Abdullah bin Talib Al-Attas. Habib Ali radhiyallahu anhu berkata, "Ketika pertama kali saya bertemu dengan Habib Abu Bakar, jantung saya rasanya hampir copot. Kulihat beliau diliputi cahaya. Lelaki ini manusia atau malaikat?" kataku dalam hati. Malam harinya aku tak dapat tidur, khawatir
jika suatu saat nanti aku harus berpisah dengannya. Sehingga keesokan harinya, sebelum gurunya sampai di masjid, Habib Ali telah berada di sana menanti kedatangan gurunya tersebut. Beginilah sikap murid sejati kepada gurunya yang ia cintai sepenuh hati. Perihal gurunya yang mulia ini, Habib Ali radhiyallahu anhu berkata kepada putrinya tercinta, Hababah Khadijah radhiyallahu taala anha, duhai putriku, engkau tidak pernah bertemu dengan Habib Abu Bakar, tetapi kalian semua mencintainya. Hadirin, apakah kita mencintai Habib Abu Bakar? Habib Abu Bakar pernah berkata, orang yang mencintaiku adalah orang yang berbahagia, sa'id dan saleh. Kelak di hari kiamat, diriku, sahabatku dan para pencintaku akan berada di bawah naungan arsy, dan saat itu semua orang ingin menjadi sahabatku. Semoga Allah mencatat semua yang hadir di tempat ini sebagai sahabat Habib Abu Bakar bin Abdullah bin Thalib Al-Attas. Setelah bertemu dengan gurunya ini, Habib Ali memperoleh karunia yang tiada tara, yaitu melanjutkan perjalanan sampai di Madinah berziarah kepada Nabi Muhammad SAW. Pada saat itulah Habib Ali bertemu dan melihat Nabi SAW secara kasat mata. Hadirin yang dimuliakan Allah, coba perhatikan bagaimana Habib Ali mampu menggapai kedudukan yang tinggi itu padahal usia beliau belum genap 22 tahun. Belum genap 22 tahun telah bertemu dengan Nabi kasat mata. Rasul telah bersabda, "Man ra'anin fil manam fa sayaroni yaqadatan aw kama qala sallallahu alaihi wasallam." Barang siapa melihatku di dalam mimpinya, maka dia akan melihatku dengan kasat mata dalam alam jaganya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jawabnya, kenapa Habib Ali dapat mencapai kedudukan yang tinggi itu padahal usianya baru 22 tahun belum genap? Jawabnya adalah karena beliau berbudi mulia, berilmu tinggi, beribadah dengan sepenuh hati, dan selalu ingat kepada Ilahi. Coba renungkan, siapa di antara kita yang mampu membaca Dalailul Khairat sebanyak 7 kali khatam setiap kali berziarah kepada Nabi Muhammad SAW? Siapa di antara kita yang sanggup sholat tarawih 20 rakaat dengan membaca setengah juz dalam setiap rakaatnya, sehingga 3 hari sekali khatam Al-Quran di dalam sholat tarawih? Siapakah di antara kita yang sanggup menghafalkan 12 syarah Al-Minhaj di luar kepala? Siapakah di antara kita yang sanggup menulis 14 buku dengan tangannya? Siapakah di antara kita yang mau mendoakan orang-orang yang memusuhinya dengan penuh kasih sayang? Habib Ali radhiyallahu anhu telah melakukan semua yang saya sebutkan di atas, sehingga pantas jika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyambut dan menemuinya dengan penuh cinta. Habib Ali radhiyallahu anhu berkata, "Alhamdulillah, semenjak kecil tidak pernah kuturuti keinginan hawa nafsuku. Terkadang seseorang yang mendengar ucapan orang-orang yang memusuhiku datang menemuiku dan memintaku agar mendoakan mereka dengan keburukan. Aku pun ucapkan kepada mereka, tidak. Aku bahkan akan mendoakan mereka semua agar Allah memberi mereka petunjuk dan memperbaiki keadaan mereka." Hadirin yang dimuliakan Allah, nama Habib Ali dikenal luas oleh masyarakat dunia dewasa itu hingga saat ini. Meskipun beliau tidak pernah ke Indonesia, meskipun Habib Ali tidak pernah ke Indonesia, tetapi sebagian besar habaib yang ada di tanah air adalah murid atau anak murid beliau. Dan perlu kita ketahui, dewasa itu, para kiai yang soleh dan memiliki kedudukan di sisi Allah yang tinggi, yang ada di tanah air tercinta ini, telah menjalin hubungan dengan Habib Ali. Suatu saat ketika Habib Abdul Qadir bin Kitban datang dari Indonesia kembali ke Hadramaut dan sampai di kota Seoul, Habib Ali bertanya kepadanya, "Apakah engkau bertemu dengan seorang ahli sir, seorang yang soleh waliullah?" Jawab Habib Abdul Qadir bin Kitban, "Ya, banyak ahli sir yang kutemui. Salah seorang di antaranya setiap kali bertemu denganku selalu menanyakan dirimu. Dan kali pertama aku bertemu dengannya, ia bertanya kepadaku, 'Apakah Anda kenal Sayyid Ali bin Muhammad Al-Habsyi yang tinggal di Siwon?' Aku pun menjawab, 'Ya, beliau tokoh, guru dan ayah kami.' 'Apakah kau mengenal Habib Ali?' Jawab orang tersebut, 'Ya, aku mengenalnya. Dia tinggal di Siwon, rumahnya di sebelah timur makam. Nama masjidnya adalah Riyadul Jannah. Di samping masjid itu berdiri pesantrennya.
di sebelah timur masjid itu terletak rumah beliau. Warna kulit Habib Ali adalah demikian, dan demikian, dan demikian. Postur tubuh beliau demikian. Orang itu terus mensifatkan dirimu, wahai Habib Ali, dengan sempurna. Ucap Habib Abdul Qadir bin Kitban kepada Habib Ali. Ketika kutanyakan bagaimana dia bisa mengenal engkau, wahai Habib Ali, pria itu menjawab, aku mengenalnya dan aku bertemu dengannya. Aku bahkan suka berkeliling di masjid, pesantren, dan rumahnya. Jika engkau bertemu dengan Habib Ali, sampaikan salamku kepadanya. Padahal pria itu orang Indonesia dan tidak dapat berbahasa Arab sama sekali. Dan banyak orang Indonesia yang kutemui menanyakan engkau serta menitipkan ucapan salam khusus untukmu, wahai Habib Ali. Mereka mampu mensifatkan dirimu dengan tepat. Mereka berkata, aku menghadiri majelis Habib Ali dan bertemu dengannya. Sungguh aneh. Padahal mereka sama sekali tidak pernah ke Hadramut. Dalam kitab Ta'rif Dzurriyatul Habasyiyah, Habib Hussein bin Abdullah Al-Habsyi menceritakan sebuah peristiwa luar biasa yang dialami ayahnya, yaitu Habib Abdullah bin Alwi Al-Habsyi, semasa berziarah ke makam Nabi Muhammad SAW. Ketika Habib Abdullah bin Alwi duduk di hadapan makam Nabi Muhammad SAW, tiba-tiba salah seorang juru kunci makam menghampiri Habib Abdullah bin Alwi dan berkata kepadanya, apakah kalian keturunan Nabi? Benar, jawab Habib Abdullah. Apakah kalian mengenal Sayyid Ali Al-Habsyi? Ya, tempat tinggalnya tidak jauh dari kota kami. Sembari menitikkan air mata, pria itu pun berkata, demi Allah, apakah engkau mengenal Sayyid Ali? Benar, aku mengenalnya. Tolong, jika engkau bertemu dengannya, sampaikan salamku kepadanya dan telapak tangannya untukku. Kemudian ucapkan kepadanya, pembantumu, juru kunci makam Nabi, memohon doa. Habib Abdullah pun berkata, akan kupenuhi permintaanmu insyaAllah. Tetapi tolong ceritakan kepadaku, bagaimana engkau dapat mengenal Habib Ali? Pria itu pun menjawab, demi Allah, wahai tuanku, setiap hari aku melihat Habib Ali ke makam kakeknya Rasulullah SAW. Hanya saja karena hebahnya, aku tidak berani mendekatinya. Bukankah beliau memiliki postur tubuh demikian, warna kulit demikian, dan demikian? Pria itu mensifatkan pribadi Habib Ali dengan tepat. Ketika Habib Abdullah kembali ke Hadramut dan bertemu dengan Habib Ali yang saat itu berada di kota Tarim, sebelum ia sampaikan salam juru kunci itu, terlebih dahulu Habib Ali telah menegurnya dengan ucapan, apakah kau bertemu dengan temanku, juru kunci makam Rasulullah SAW? Ya, ia menitipkan salam untukmu dan memohon doa. Hadirin yang dimuliakan Allah, ketenaran Habib Ali bukan saja di alam dunia ini, bahkan warga barzakh, alam barzakh pun mengakui kemuliaan beliau. Suatu ketika Habib Muhammad bin Husain bin Syekh Abu Bakar bin Salim bermimpi bertemu dengan Syekh Abu Bakar bin Salim. Syekh Abu Bakar berkata kepadanya, ketahuilah di dunia ini ada tiga orang yang sangat kucintai. Pertama, Abdurrahman bin Muhammad Al-Jufri. Yang kedua, Yusuf bin Abid Al-Hasni. Dan yang ketiga, Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Saat itu Habib Muhammad bertanya, Ahmad bin Muhammad Sahib Syaib? La, bukan, Ali bin Muhammad Al-Habsyi yang kau sering datang ke majelisnya. Dalam kesempatan lain, Syekh Ubaid Bafali bermimpi bertemu dengan Syekh Abu Bakar bin Salim yang berkata kepadanya, Syekh Abu Bakar bin Salim berkata kepadanya, ketahuilah semua asrorku, semua rahasia ilmuku ada pada kekasihmu Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Hadirin yang dimuliakan Allah, inilah Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Kemudian setelah pulang 18 tahun melanglang buana dalam dunia dakwah, melihat banyak pelajar yang terlantar, kesulitan mendapatkan fasilitas yang memadai dalam menuntut ilmu, serta banyak kaum muda yang meninggalkan Hadramut tanpa bekal ilmu yang memadai, maka Habib Ali membulatkan tekadnya untuk mendirikan sebuah pesantren. Ide tersebut beliau wujudkan saat beliau berusia 37 tahun. Itulah pesantren pertama yang berdiri di Hadramut. Semua keperluan mereka, sandang, pangan, dan papan, Habib Ali yang menjaminnya. Pesantren ini mencetak murid-murid berkualitas yang tersebar ke berbagai penjuru dunia hingga ke tanah air tercinta. Setelah pesantren yang beliau dirikan membuahkan hasil yang memuaskan, barulah Habib Ali mendirikan Masjid Riyad. Saat itu usia beliau 44 tahun. Hadirin yang dimuliakan Allah, cinta Habib Ali kepada Rasulullah SAW tidak diragukan lagi. Setelah puluhan tahun beliau membaca Maulid Ad-Diba'i,
sebagai wujud rindunya kepada Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang pada setiap Kamis terakhir bulan Rabiul Awal di dalam pembacaan Maulid Ad-Dibai yang beliau selenggarakan itu dihadiri oleh 40 ribu orang kurang lebih. Maka akhirnya rasa rindu yang menggejolak di dalam hati Habib Ali ini tidak dapat terpuaskan kecuali dari lisannya dengan kehendak ilahi dan restu Nabi Muhammad yang suci. Muncullah untaian-untaian ucapan dengan ucapan Alhamdulillahil Gawiyyi Sultano Al-Wadihi Burhano. Beliau pun pada tahun 1327 Hijriah di bulan Rabiul Awal menyusun Maulid Simtudurar dengan warid ilahi langsung dari Allah Subhanahu wa taala sebagai wujud ilmu laduni yang ada di dalam hatinya. Dalam tiga majlis tersusunlah Simtudurar. Ketahuilah kemarindu Habib Ali melalui Simtudurar dapat kita rasakan hingga saat ini. Dan saat ini, tahun ini tepat 100 tahun sudah Simtudurar ada di alam semesta ini. Dan buktinya kalau gemar rindu itu tak pernah berhenti. Setelah 100 tahun berlalu, buku itu bukannya sirna, tetapi semakin diminati dan dicari. Kenapa? Kenapa Simtudurar semakin diminati dan dicari? Karena penyusunnya mendapat ridha dan restu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, barang siapa ingin mendapatkan ridha Allah, ingin mendapatkan ridha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pelajari dan sebarluaskan Simtudurar, sejarah Nabi yang dirangkum oleh Habib Ali dengan sastra yang teramat tinggi. Seorang penyair berkata tentang buku Maulid Simtudurar ini yang saya terjemahkan dengan bahasa bebas, kabar gembira untukmu karena mendapatkan semua cita dan kedekatan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Telah kalian peroleh harta karun yang tersembunyi selama ini di dalam Simtudurar karya Habib Ali. Jika kau ingin selamat dari segala hal yang menakutkan dan bencana, maka baca dan hafalkanlah Simtudurar. Sesungguhnya ia akan membersihkan pandangan lahirmu dan nurani. Jika kau ingin mudah memahami sesuatu, maka tulislah ia dengan tanganmu. Dan jika kau ingin mendapatkan perlindungan dari Allah di darat maupun di lautan, maka bawalah Simtudurar selalu bersamamu. Sesungguhnya jika engkau menyebut-nyebut secara Nabi dengan membaca buku yang ditulis oleh lisan seorang kutub yang tersohor, maka akan kau peroleh segala kebahagiaan. Karena itu duhai saudaraku, jangan pernah tinggalkan Simtudurar. Anda dapat melihat syair ini di belakang buku Maulid Simtudurar cetakan yang tebal. Selain melalui Simtudurar, Habib Ali sering menuangkan kerinduannya kepada Nabi dalam rangkaian syair dan solawat yang beliau susun. Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Kidban yang wiridnya setiap hari membaca Dalailul Khairat sebanyak 5 kali dan dalam satu majlis mampu membaca surat Yasin sebanyak 40 kali. Habib Abdul Qadir bin Kidban yang wiridnya seperti ini ketika mendengar satu solawat Habib Ali yang dibacakan kepadanya yang awalnya berbunyi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin khulasatil jauharil insani wa musdaudai sirril ilmil furqani ila akhirih, Habib Abdul Qadir bin Kidban berkata kepada Habib Ali, wahai Habib Ali, ketahuilah mulai hari ini akan kutinggalkan semua wiridku dan akan kujadikan satu solawat ini sebagai wiridku siang maupun malam. Hadirin yang dimuliakan Allah, cinta Habib Ali kepada Nabi tak bertepuk sebelah tangan. Coba anda simak ungkapan Habib Abdul Qadir bin Kidban kepada Habib Ali di bawah ini. 30 kali aku bermimpi bertemu Nabi dan kulihat engkau duduk di hadapannya. Kemudian 11 kali aku bermimpi melihat engkau mengenakan selendang sesuai dengan sunnah Nabi, berjalan tepat di belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melangkahkan kakinya, engkau letakkan kakimu tepat di bekas telapak kaki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan setiap Rasul melangkah 2 kali, Rasulullah menoleh ke belakang ke arahmu, menengokmu dan tersenyum kepadamu. Kemudian beliau berbicara kepadamu dengan bahasa yang tak dapat kupahami. Tidak cukup demikian, seorang pria berkebangsaan Maroko selama 3 hari berturut-turut mimpi bertemu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan bertanya kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duhai Rasul, siapakah orang yang paling engkau cintai saat ini? Maka dalam 3 kali mimpi itu jawaban Rasul sama. Rasul menjawab, Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Hadirin yang dimuliakan Allah,
setelah melaksanakan tugasnya dengan baik, berjuang menunaikan amanat Allah, memanggul bendera Islam, akhirnya 94 tahun yang lalu pada hari Ahad 20 Rabiul Tsani 1333 Hijriah, Habib Ali meninggalkan dunia yang fana ini menuju rahmat ilahi. Ya Allah, berilah Habib Ali sebaik-baik balasan. Tempatkanlah beliau di surga yang tertinggi bersama para nabi dan orang-orang yang kau cintai. Ya Allah, saksikanlah bahwa kami mencintai Habib Ali dari lubuk hati. Kumpulkan kelak kami bersama beliau, bersama kekasih kami Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dimuliakan Allah, Habib Ali meninggalkan 4 orang putra dan seorang putri yang telah memperoleh pendidikan sebaik-baiknya. Habib Alwi yang makamnya terletak di selatan masjid ini adalah putra bungsu beliau. Alhamdulillah, pertemuan yang mulia ini adalah jasa Habib Alwi. Pertemuan yang mulia ini jasa Habib Alwi. Karena itu jangan lupakan beliau dalam doa-doa Anda. Jika bukan karena beliau, maka kita semua tak ada di tempat ini. Beliaulah yang mendirikan masjid, beliaulah yang mendirikan zawiyah ini, beliaulah yang mendidik anaknya tercinta Habib Anis dan yang lain untuk mengabdi kepada salaf. Karena itu kenanglah Habib Alwi selalu dalam sanubari, ikutilah ajarannya dan jangan mengenoleh kepada ajaran-ajaran yang lain. Hadirin yang dimuliakan Allah, rumah Habib Alwi selalu terbuka seperti saat ini, menerima tamu penuh senyum, ramah, suka kepada tamu. Tetapi Allah subhanahu wa ta'ala tidak membiarkan beliau berusia panjang. Pada 20 Rabiul Awal tahun 1337 Hijriah, Habib Alwi meninggal dunia di kota Palembang, dan atas wasiatnya beliau kemudian dimakamkan di kota Solo ini. Hadirin yang dimuliakan Allah, sepeninggal Habib Alwi, sebagaimana kita saksikan saat ini, alhamdulillah Habib Anis dapat melanjutkan semua kegiatan yang telah digariskan oleh ayah dan kakeknya tercinta. Saat ini pun beliau sedang menjamu kita, membuka rumahnya untuk kita, memberi kita santapan rohani dan jasmani. Masjid Riyad dan Zawiyahnya makmur dengan berbagai kegiatan peribadatan. Seakan tak kenal lelah beliau membimbing kita untuk mengenal dan meneladani salaf. Waktu, tenaga, pikiran, semuanya beliau curahkan untuk menghidupkan ajaran salaf yang saat ini ada sebagian orang yang sudah melupakannya. Hadirin, setiap malam Jumat di masjid ini dibacakan Maulid Simtud Durar. Sedangkan pada setiap zuhur, Senin, Selasa, Rabu, Kamis dan Sabtu, di zawiyah ini diadakan pengajian umum yang membahas 4 kajian pokok, yaitu hadis, fikih, tasawuf dan tafsir. Kemudian selama bulan Rabiul Awal, masjid dan zawiyah Riyad ini makmur dengan pembacaan sejarah kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selama bulan Rajab berlangsung pembacaan kitab Sahih Bukhari. Selama siang hari Ramadan digunakan untuk membahas tafsir Al-Qur'an. Malam harinya dilangsungkan salat tarawih 20 rakaat dengan membaca Al-Qur'an dari juz awal dan khatam di akhir bulan. Alhamdulillah, dari tahun ke tahun semakin banyak orang yang datang untuk mengikuti taklim dan peribadatan di tempat ini. Hadirin yang dimuliakan Allah, bahkan saat ini pengajian di Masjid Riyad ini dapat dinikmati dari rumah masing-masing warga melalui televisi. Semoga Allah memberi Habib Anis kesehatan, begitu pula dengan seluruh keluarga besarnya, mewujudkan semua cita-cita beliau, menyenangkan hati beliau dan memanjangkan usia beliau dalam ketaatan. Amin Allahumma amin. Hadirin yang dimuliakan Allah, sebagai penutup sejarah ringkas seperti kehidupan Habib Ali kali ini, maka mari kita simak bersama sekelumit nasihat Habib Ali radhiyallahu anhu berikut ini. Di zaman ini kemaksiatan merajalela, kezaliman menyebar rata. Wahai yang bermaksiat, sampai kapan kalian akan berbuat dosa? Wahai yang zalim, sampai kapan kalian akan menzalimi diri sendiri? Saat ini masih ada saat untuk bertobat. Masih ada waktu untuk kembali ke jalan Allah. Ketahuilah, buku catatan amal penuh dengan dosa. Malaikat kiri kita sibuk mencatat keburukan, sedangkan malaikat kanan beristirahat. Ketahuilah, kalian semua akan berdiri di hadapan Allah. Semua amal kalian akan diperhitungkan. Setiap lirikan, langkah, gerak dan diam, semuanya tertulis di dalam buku catatan amal. Kelak di hari kiamat, semua catatan itu akan digelar.
setiap orang akan mendapatkan buku catatan amalnya. Dalam surat Al-Isra, Allah Ta'ala mewahyukan, Iqra' kitabaka kafa binafsikal yawma alaika hasiba. Bacalah kitabmu, cukuplah dirimu sendiri pada waktu ini sebagai penghitung amalmu sendiri. Karena itu, kembalilah kepada Allah, segeralah bertobat kepadanya sebelum berbagai penghalang mencegah kalian. Seorang yang bermaksiat hendaknya dia bertobat dari maksiatnya, yang zalim bertobat dari kezalimannya. Kalian tidak akan mampu menghadapi siksa dan murka Allah. Tubuh kalian tidak akan mampu menahan panasnya siksa neraka, walaupun hanya sesaat. Jika seseorang yang disengat kalajengking saja tidak dapat tidur sepanjang malam karena kesakitan, dan jika panas siang bertambah dia mengeluh, lalu bagaimana kiranya di dalam kubur? Di sana terdapat banyak kalajengking yang jauh lebih ganas, ular yang lebih berbahaya, panas yang luar biasa dan api yang berbeda. Allah mewahyukan, kullama nadhijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadzukul azab. Setiap kali kulit mereka hangus, kami ganti kulit mereka dengan kulit yang lain supaya mereka dapat benar-benar merasakan azab. Wahai hadirin yang sekalian, apakah ada di antara kalian yang ingin masuk neraka? Apakah ada di antara kalian yang ingin masuk neraka dan meninggalkan surga? Apakah ada di antara kalian yang menginginkan murka daripada keridhaan Allah? Mustahil. Aku yakin kalian menginginkan surga, kalian ingin selamat dari neraka. Hanya saja kalian tidak mengetahui jalan yang dapat mengantarkan kalian ke surga. Kalian tidak memperoleh penuntun yang menunjukkan jalan tersebut kepada kalian. Carilah penunjuk jalan, perkuatlah keyakinan kalian demi Allah. Kata Habib Ali, aku adalah penunjuk jalan kalian. Aku sangat mencintai dan menyayangi kalian. Oleh karena itu, mari kita bertobat di tempat yang mulia ini. Mari bersama-sama kita ucapkan, Tubna ilallah, Tubna ilallah, min jami'il ma'asi wadzunub saghiriha wa kabiriha mimma madha fi salifi a'marina. Semoga Allah menerima tobat ini dan menjadikannya sebagai tobat yang ikhlas untuk Allah dan tobat yang ia terima. Hadirin yang dimuliakan Allah, ketahuilah sesungguhnya Allah Maha Kuasa, Allah Maha Pengampun, Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang. Dan ketahuilah sesungguhnya pertemuan di siang hari ini kita yakin berada di bawah pengawasan junjungan kita Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekejap pun tak mungkin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan meninggalkan kita. Mengapa? Karena saat ini kita duduk di majlis cucunya yang ia cintai, Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Mudah-mudahan beliau berkenan memberikan syafaatnya kepada kita semua, baik yang saat ini hadir maupun mereka yang berhalangan, yang masih hidup maupun yang telah meninggal dunia, yang dekat maupun yang jauh, yang selalu ingat kepada Allah maupun yang seringkali lalai kepadanya, yang alim maupun yang jahil. InsyaAllah semuanya tidak akan kembali dengan tangan hampa. Ya Allah, berkat kekasihmu tercinta Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para walimu, khususnya Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, ampunilah dosa-dosa kami ya Allah. Ampunilah dosa-dosa kami ya Allah. Tutupilah aib-aib kami ya Allah. Bersihkanlah hati kami ya Allah. Jadikanlah kami saling mencintai, saling menyayangi, saling melindungi ya Allah. Selamatkan kami dari segala bencana ya Rabb. Lindungi anak-anak kami dari akidah yang tidak benar ya Allah.
Selamatkanlah anak-anak cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Rabb. Selamatkanlah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Rabb. Ya Allah, kembalikan kami ke jalan salaf ya Allah. Aqwamut thariq, jalan yang paling lurus, jalan yang paling baik. Ya Allah, sembuhkanlah yang sakit di antara kami ya Rabb. Panjangkanlah umur kami ya Rabb. Panjangkanlah usia guru-guru kami ya Allah. Ya Allah, jika guru-guru kami meninggalkan dunia yang fana ini ya Rabb, maka kami akan menjadi anak-anak yatim ya Rabb. Ruh kami akan menjadi yatim ya Rabb. Yatimnya ruh itu lebih berat bagi kami ya Rabb daripada yatim yang sejati kehilangan ayah bunda kami ya Allah. Jangan biarkan kami menjadi anak-anak yang ruhnya yatim ya Allah. Ya Allah, saat ini ya Rabb, di tengah-tengah kami duduk Habib Anis dan ulama-ulama kami yang lain, yang mereka dengan penuh cinta dan kasih selalu membimbing kami, selalu mendoakan kami ya Allah, selalu mempersatukan hati kami ya Allah. Karena itu ya Rabb, sebagaimana Engkau mempertemukan kami dengan mereka di tempat yang mulia ini ya Allah, pertemukan kami kelak di barzakh, di mahsyar, dan di surga bersama mereka ya Rabb. Jangan pisahkan kami dari mereka ya Allah. Kami tidak punya amalan yang dapat kami bawa kepadamu ya Allah. Ya Rahman, Ya Rahim. Semua orang yang telah membantu terlaksananya peringatan haul ini ya Rabb, baik dengan materi, dengan spiritualnya, dengan ide-idenya, dengan tenaganya, dengan segala hal, yang masih hidup maupun yang telah meninggal dunia ya Allah, beri mereka balasan yang berlipat ganda ya Allah, terutama balasan yang paling besar. Karunilah mereka dan kami semua ya Allah husnul khatimah, husnul khatimah, dan pertemukan kami dengan usia yang sangat panjang di tahun-tahun yang mendatang di tempat yang mulia ini dalam keadaan yang lebih Engkau ridhai. Kurang lebihnya kami memohon maaf karena terlalu panjang. Wabillahi taufiq wal hidayah, wassallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa'afu minkum. وتوافلت أمم شرقا ومغربا وجنوبا أو نجدا أعرابهم والعجمى يحدوهم أمل بنيل مطالب وتمام مقصدهم وما من أمرهم هما وصوب الأنظار نحو حبيبهم أنيسهم نورهم في الليلة الظلماء من الأنس مشتق اسمك أنيسنا فخير مطابقة نسماكم الاسم تشعر بالأنس متى قابلته ويرويك من بحره عذبا فلا تظما وما ولدت أسد إلا أسودا مثلها
لذا لم يلد شهم إلا مثله شهما. تضرع إلى المولى، تضرع إلى المولى بصالح دعوة تعم هذا الجمع، وقل قصدكم تم، ديونكم تقضى وعيشكم رغدا، تدوم سعادتكم ويبرئ ربنا السمى، تعودون مسرورين، تعودون مسرورين بكل غنيمة ينال الأهل والأحباب وافرا قسما. أحبتنا، نرى الجهل قد حطر، نرى الجهل قد حطر رحله وتأسست ببناء نرى الجهل قد حطر رحله وتأسست بنيانه فينا ولم نكترث لوما. عن العلم عرضنا، عن العلم عرضنا فكست، عن العلم عرضنا فماذا أصابنا، فماذا أصابنا أعينا عميا أم آذاننا صمى؟ عن العلم عرضنا فماذا أصابنا أعيننا عميا أم آذاننا صمى؟ أم أن قلوبنا قست وتحجرت وتلبست ذنبا فصار لها ختما. تعادى إذا أخلصت، تعادى إذا أخلصت وصدقت نصحا تقابل به سبا تملى به شتما، وترجو لهم خيرا، وترجو لهم خيرا تجازى بعكسه، فبئس ما عملوا وما حالفوا نعمة. فمن كان في الدنيا، فمن كان في الدنيا أعمى فإنه سيحشر في أخراه كسابقه أعمى. أفيقوا أنيبوا، أفيقوا أنيبوا لرشدكم اهرعوا، وسارعوا إلى الخيرات وتجنبوا إثما، تنالوا رضا الرحمن، تنالوا رضا الرحمن خير غنيمة، يطل ربكم عمرا ويحسن لكم ختما، ويدخلكم جنات، ويدخلكم جنات ومشتهت نفوسكم، ويلحق مولاكم من لهم بكم رحمة. مع النبي المختار وآل وصحبه، فبحق مولانا زد ربنا علما، وبلادنا، وبلادنا منحها دوام ازدهار ورخاء مع أمن يسعد شعبها دوما. في ظل قادتنا، في ظل قادتنا نقاد لرفعة ونحوز خيرات والفوز والغنما. يحييكم البصري، يحييكم البصري فردوا بمثلها، وادعوا له الرحمن ينال رتبا عظمى. وخير ختامنا، وخير ختامنا صلاة على النبي وآل وأصحاب حبهم حتما. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نحن في روح وراحة، هذا الاجتماع هو امتداد للدعوات والاجتماعات التي دعا إليها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، والملبية لنداء الحق سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. لا شك أن هذا الاجتماع هو دعوة من الحق، دعوة من النبي صلى الله عليه وآله وسلم، دعوة من الحبيب علي، دعوة من الحبيب أنيس الذي أنست به البلاد والعباد، دعوة لتحيا قلوبنا، لنعيش مع الله سبحانه وتعالى. كما يقول بعض الصحابة: تعالوا بنا نؤمن ساعة. هذا الاجتماع دعوة من أجل نحصل على الرحمات من الله تعالى، من أجل نحصل على ما تحيا به قلوبنا. وإنما تحيا قلوبنا بالقرآن،
وإنما تحيا قلوبنا بدعوة رسول الله سيدي ولد عدنان. ولهذا لأن المقام مقام محبة، ولأن المقام مقام رحمة، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. هذا نبيكم محمد صلى الله عليه وآله وسلم سماه الله رحمة للعالمين، وليس للمؤمنين فقط بل للعالمين عموما. رحمة من الله ساقها وأبقاها فيكم يا معشر الأمة، في ورثته، في أولاده. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام: تركت فيكم ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا أبدا، كتاب الله، وحث على كتابه. ثم قال: وعترتي أهل بيتي، وعترتي أهل بيتي، فإن اللطيف الخبير قد أوحى إلي أنهما لن يفترقا حتى يلدا علي الحوض. فالعترة النبوية، أهل البيت النبوي هم مع القرآن في قرني، هكذا علمنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فلا طريق منجية إلا طريقهم. هؤلاء الذين يقول في جدهم علي زين العابدين الفرزدق: من معشر حبهم دين، وبغضهم كفر، وقربهم منجى ومعتصم. فالقرب من هؤلاء السادة، القرب من أهل البيت النبوي، القرب من أعلام النبوة، القرب من في هذه المجالس، إنما هو منجاة لنا في الدنيا والآخرة، لأنهم إنما يدعونا للرحمة، لأنهم وراث الرحمة، يدعونا للرحمة، يدعونا من أجل أن نتبع سيرهم، نتبع أخلاقهم، نتبع ما ساروا عليه. لأن دأب من يحب النصيحة. يروي أهل السنن عنه عليه الصلاة والسلام أنه قال: يا معاذ إني أحبك، يا معاذ إني أحبك. فلا تدعن دبر كل صلاة من أن تقول: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. هكذا المحبة تفرض على من يحب أن ينصح، أن يحبو، أن يمنح، أن يهدي. النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال لعمه العباس: يا عماه، ألا أحبوك؟ ألا أمنحك؟ وأوصاه بصلاة التسابيح، منحة خاصة وهدية خاصة. وهكذا هؤلاء القوم ممثلين في حبيبنا أنيس، متع الله به في عافية، إنما جمعونا ليهدوا إلينا النصائح، ليهدوا إلينا التعاليم النبوية التي نسمعها، ليهدوا إلينا ما ينزله الرحمن على هذه التجمعات من عطايا، من هبات، من مواهب. فهذه الدعوة دعوة نبوية، دعوة مصطفوية، دعوة أحمدية، على طريقة حبيبنا علي بن محمد الحبشي الذي قرت به عين محمد صلى الله عليه وسلم، والذي امتلى محبة بجده المصطفى صلى الله عليه وسلم. ولكن هذه المحبة طبقها في التعاليم، وطبقها في تعليم الأمة، وطبقها في الاقتداء بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم. ونحن يجب علينا، ونحن قد جئنا من أماكن بعيدة لحضور هذا الجمع وهذه المناسبة العظيمة، ما يسعنا إلا أن ندعو أنفسنا جميعا إلى تقوى الله،
ما يسعنا إلا أن ندعو أنفسنا جميعا إلى التمسك بكتاب الله وبسنة رسول الله، والزم كتاب الله واتبع سنة واقتد هداك الله بالأسلاف. هذا سيدنا الحداد يقول هكذا، قالوا جمعت هذه سيرة بني علوي كلها، الالتزام بالكتاب والالتزام بالسنة مع الاقتداء بالسلف. يحذر الإنسان من أن يقول أنه متمسك بالكتاب ومتمسك بالسنة ثم مع ذلك يرمي سيرة أهله ويرمي طريقة أهله ويرمي ما سار عليه أهله من الاعتدال من الوسطية. هم الوسط، فلا إفراط ولا تفريط. لا ينبغي للإنسان المؤمن ولا سيما من أهل البيت إلا أن يتمسك بهذه الثلاث معا، لأن نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم قد جعل أهل البيت قرناء للقرآن، فما في طريق إلا بطريقهم، ما في طريق إلا بطريقهم. وإذا قام أحد يقوم بالنيابة عنهم، لأن هذه عطية الله، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فيجب علينا أن نتمسك بأهل بيت نبينا كتمسكنا بالقرآن وكتمسكنا بالسنة، لأن القرآن والسنة يدعونا إلى ذلك، ولأن أهل بيتنا أهل بيت نبينا محمد صلى الله عليه وسلم يدعونا إلى التمسك بالقرآن وإلى التمسك بالسنة وإلى التمسك بالفضيلة وإلى حسن الخلق الذي ساروا عليه وإلى صلة الأرحام وإلى بر الوالدين. كل هذه كما سمعناها في كلام حبيبنا علي وفي ترجمته، كل هذه دعوتهم وهذه سيرهم وهذه أخلاقهم. فما علينا إلا أن نقتدي، وما علينا إلا أن نفرح. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. هذه الرحمة فرحنا بها، وفرحنا بهذا التجمع، لأنه لا شك أن فيه بركة، لا شك أن فيه غفران، فيه غفران بتحصله ما بتحصله في قيام ليل ولا في صيام نهار. لماذا؟ لأن هذا الداعي داعي محبة، ولأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: المرء مع من أحب. هذه أكبر بشارة، كما قال سيدنا أنس وهو ممن روى الحديث: ما فرحنا بشيء مثل ما فرحنا بهذه البشارة، ونحن ما فرحنا بشيء بمثل هذه البشارة، فنحن ما جينا إلا محبين للحبيب علي بن محمد الحبشي، محبة نابعة من محبتنا لله ومن محبتنا لرسول الله، حيث يقول الله يقول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أحب الله لما يغدوكم به من نعمه، وأحبوني لحب الله، وأحب أهل بيتي لحبي. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمتعنا بحبيبنا أنيس، وأن يمتعنا جميعا بأسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وقوتنا أبدا ما أبقانا، ويرزقنا جميعا الاتباع للنبي صلى الله عليه وسلم، والعفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Barusan saja kita dengarkan bersama dari tetamu kita Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Muhdhar. Beliau memberikan kepada kita mau'idhoh hasanah, sebagaimana kita dengarkan bersama setelah beliau
bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Langsung beliau mengingatkan kepada kita bahwa kita sekarang ini berada dalam genangan nikmat Allah. Bahwa pertemuan kita ini tidak lain ada pertemuan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini tidak lain adalah undangan daripada Allah, undangan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, undangan daripada Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, undangan daripada Al-Habib Anis bin Alwi Al-Habsyi, yang sekarang ini kita menghadiri di majlis ini tidak lain insyaallah bisa menghidupkan daripada hati-hati kita sebagaimana kita dengarkan dari beliau, dan inilah yang dilakukan oleh sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seringkali mengajak dengan para sahabatnya, marilah kita duduk bersama-sama untuk kembali memperkuat daripada keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ketahuilah bahwa hidupnya itu hati tidak lain dengan kita membaca Al-Qur'an, dengan kita membaca daripada sejarah orang-orang yang saleh, sebagaimana kita halnya pada saat ini di majlis yang mulia ini. Ini adalah maqam mahabbah, kecintaan kita kepada mereka. Tempat ini adalah tempat rahmah, dan itulah junjungan besar Nabi kita diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana ayat yang sering kita dengarkan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aku tidak utus kamu wahai Muhammad kecuali semata-mata sebagai rahmat bagi alam semesta. Beliau Al-Habib Muhammad bin Abdullah menegaskan dalam ayat ini bahwa junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dinamakan oleh Allah sebagai nabi yang rahmat. Dan ketahuilah, tidak dikatakan bahwa beliau sebagai rahmat linnas, untuk segenap manusia, tapi ditegaskan dalam Al-Qur'an lil alamin, untuk alam semesta, manusia dan lain-lainnya. Maka kita khususnya sebagai umatnya, pewaris daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan lebih dikhususkan lagi bagi anak cucunya, hendaknya berpegang teguh dengan apa yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau menegaskan kepada kita agar kita berpegangan dengan anak cucu Rasulullah, dengan ahlul bait, dan membawakan sebuah hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar kita berpegangan dengan kitabullah Al-Qur'anul Karim, dan dengan anak cucu Rasulullah, wa itrati ahla baiti, anak cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ditegaskan dalam hadis itu bahwa Allah Subhanahu wa taala telah memberitahukan kepada aku bahwa keduanya itu tidak akan terpisah, antara Al-Qur'an dan ahlul bait berbarengan terus. Dan beginilah yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Lihatlah apa yang dikatakan oleh Farazdak sewaktu bertemu dengan anak cucu Rasulullah yang bersama bernama Zainal Abidin, di mana Farazdak di antara bait-bait syairnya mengatakan bahwa daripada kecintaan kepada mereka ahlul bait adalah tuntutan daripada agama, dan benci kepada ahlul bait adalah kekufuran. Lihatlah apa yang dikatakan oleh Farazdak ini tidak lain menjadikan kita agar selalu dekat kepada ahlul bait, kepada anak cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena majlis semacam inilah, yaitu majlis yang menjadikan kita dekat kepada mereka, dekat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan majlis semacam inilah, kata beliau tadi, yang bisa menyelamatkan kita di dunia dan di akhirat besok. Inilah yang diajak daripada beliau Al-Habib Muhammad, agar kita selalu berpegangan dengan Al-Quran dan Ahlul Bait. Tidak lain beliau tegaskan di sini bahwa majlis semacam ini tidak lain adalah untuk kita mengetahui dan mengikuti sejarah daripada mereka, orang-orang yang soleh. Karena daripada selazimnya orang yang mencintai itu hendaklah memberikan suatu nasihat, pengarahan kepada yang dicintainya. Lihatlah apa yang diberikan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada salah satu sahabatnya yang bernama Mu'ad. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegaskan kepada Mu'ad, wahai Mu'ad, aku ini mencintai kamu. Setelah mengeluarkan kata-kata cinta, diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebuah nasihat, hendaknya kau jangan tinggalkan setelah kau lepas salat untuk membaca doa
Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Lihatlah di sini nasihat yang diberikan Rasulullah didahului dengan kata-kata cinta kepada sahabat Mu'adz. Begitu juga dilakukan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada pamannya Abbas. Beliau mengatakan, wahai Abbas, bukankah aku mencintai kamu? Lalu diteruskan hadis itu dengan perintah Nabi, anjuran Nabi, ajaran Nabi tentang salat tasbih. Beginilah yang dilakukan daripada orang-orang tua kita. Tidak lain adalah agar kita selalu mengikuti jejak mereka. Dan inilah yang dilakukan oleh guru kita, Al-Habib Anis. Semoga Allah SWT memanjangkan umurnya. Beliau mengatakan bahwa dengan pertemuan inilah maka kita akan diajak untuk mendekatkan diri kepada mereka. Pertemuan ini tidak lain diajak oleh Habib Anis agar kita mendapatkan karunia-karunia yang dibentangkan Allah pada saat-saat ini. Karena ini tidak lain adalah dakwah Ahmadiyah, dakwah Mustafawiyah, dakwah Nabawiyah, anjuran dan ajakan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam semata-mata untuk mendekatkan diri kepada mereka lewat dan jalan yang telah ditempuh oleh Al Habib Ali Al Habsyi, di mana manusia ini adalah orang yang sangat menyenangkan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita telah datang dari tempat-tempat yang jauh. Tidak lain adalah hendaknya kita berusaha untuk mengajak diri kita masing-masing untuk meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan berpegang teguh kepada kitab Allah dan mengikuti sunnah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang ditegaskan oleh Qutbul Irsyad Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad, walzam kitab Allah wattaba sunnatan waqtad hadaka Allah bil aslafi. Berpegang teguhlah dengan kitab Allah Al-Quranul Karim dan ikutilah sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tempuhlah jalan yang telah ditempuh oleh salafun saleh, mereka para aulia Allah Subhanahu wa taala. Ini tidak lain tiga pokok yang harus kita pegangi sebagai jalan tempuh kita dalam kehidupan kita. Tidak ada jalan yang bisa ditempuh untuk orang mukmin khususnya untuk ahlul bait kecuali tiga masalah ini. Berpegang teguh dengan apa yang telah dilakukan oleh mereka, karena tidak ada jalan kecuali jalan yang telah diberikan oleh mereka. Maka bila ada di antara kita yang bangkit, yang mengajak ke jalan ini tidak lain adalah sebagai niabah, sebagai ganti daripada mereka yang tujuannya sama dan maksudnya sama. Marilah ditegaskan oleh tamu kita untuk kita berpegangan dengan Ahlul Bait dan kepada Al-Quranul Karim dan berpegangan kepada Husnul Khuluq, budi pekerti yang baik dan silatul arham, menyambung tali saudara kita dan birrul walidain, berbakti kepada kedua orang tua kita sebagaimana kita telah dengarkan dari perkataannya Al-Habib Ali Al-Habsyi. Begitu juga kita berkumpul di sini tidak lain dengan penuh keyakinan bahwa di sini penuh dengan keberkahan, penuh dengan keberkahan, penuh dengan pemberian Allah Subhanahu wa taala yang tidak akan kiamat kita dapati dengan kita melaksanakan salat pada waktu malam. Ini suatu pemberian karena di sini adalah ada satu undangan yang menjadikan keberadaan kita di sini tidak lain adalah karena rasa cinta yang sangat dalam yang ada dalam lubuk hati kita, dan hal ini merupakan kabar gembira bagi kita karena Habibuna Muhammad dalam sebuah hadisnya menegaskan al-mar'u ma'aman ahab, bahwa seseorang itu akan dibangkitkan bersama orang yang dicintainya. Seorang perawi hadis daripada hadis ini yaitu Sayyidina Anas sewaktu mendengarkan hadis ini mengatakan wa ushidullah, bahwa aku menyaksikan kepada Allah bahwa aku ini mencintai Allah dan Rasulullah sekalipun aku, dan mencintai kepada Abu Bakar dan Umar sekalipun aku tidak mempunyai amal seperti amalan mereka. Ini yang tertera dalam kitabnya. Tapi hanya beliau menyingkatkan kepada kita bahwa hadis ini adalah memberikan suatu kabar gembira bagi kita bahwa kita besok insya Allah dibangkitkan bersama orang yang kita cintai. Keberadaan kita di sini tidak lain merupakan kabar gembira bagi kita bahwa kita insya Allah dibangkitkan bersama Al-Habib Ali Al-Habsyi besok di hari akhir. Dalam hadis lain beliau tamu kita membawakan sebuah hadis, cintailah Allah Subhanahu wa taala karena Allah lah yang memberikan nikmat kepada kita, dan cintailah aku kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena cintamu kepada Allah, dan cintailah keluargaku karena
karena kecintaanmu kepada aku. Inilah yang dapat saya tulis daripada apa yang dibawakan oleh tetamu kita, dan diakhiri dengan doa-doa yang sudah kita amini bersama. Semoga apa yang kita dengarkan bisa menjadikan suatu bekal kita setelah kita pulangnya dari majlis ini, sehingga tambah hari tambah dekat kepada Allah, tambah mengikuti jejak Rasulullah dan mengikuti salafuna salih. Hadza wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار صلاة وسلاما نسعد بهما يوم الوقوف بين يديك يا كريم يا رحيم يا ودود يا عفو يا غفار. الحمد لله kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan karunia-Nya kita berkumpul di tempat yang mulia ini, di mana saat-saat yang mulia, saat turun rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, saat di mana Allah taala memandang dengan pandangan kasih sayang kepada yang hadir. Sa'ah Muhammadiyah, sa'ah Mustafawiyah, sa'ah Habasyiyah, sa'ah Aliyah, sa'ah Anisiyah, saat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana majlis yang semacam ini turun kerohanian yang masuk ke dalam hati semua yang hadir, sehingga sungguh majlis yang semacam ini adalah majlis yang dihadiri oleh para salaf kita al-athahir, majlis yang suci, mengingatkan kita kepada majlisnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, yang mana disebutkan di dalam hadis Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Apabila kalian masuk melewati taman-taman surga, maka masuklah ke dalam taman surga tersebut dan nikmatilah. Maka sahabat bertanya, "Fama riyadul jannah ya Rasulullah? Apa itu taman-taman surga? Apakah di dunia yang fana ada taman-taman surga?" Maka Rasul menjawab, "Hilagud dzikir." Perkumpulan zikir, perkumpulan yang mengajak hamba untuk mengingat kepada Allah, mengingat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi, mempelajari ajaran Allah dan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sehingga di majlis-majlis yang mulia tersebut, bagaimana majlisnya Rasulullah sallallahu wasallam wa barak alaihi wa ala alihi, di mana yang hadir semua berada di antara orang-orang yang khusyuk, mengucurkan air matanya kepada Allah jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh, di mana mereka yang hadir merasakan ketenangan, ketentraman batin yang luar biasa, di mana mereka menangis rindu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, terbayang rasa takut di wajah mereka radhiyallahu anhum wa ardahum, sehingga majelis mereka majelis yang sangat luar biasa. Sayyidina Syawwab beliau mengatakan dalam qasidahnya memuji tentang majlis-majlisnya mereka para sadatuna al-ba'alwi, sehingga beliau mengatakan, "Mahi minad dunyal bus bal min jinanil firdaus raudhah ja'alhal quddus fiha jalalatullah." Sesungguhnya majlis mereka itu bukanlah bagian dari dunia ini, akan tetapi bagaikan surga-surga firdaus, taman-taman yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah taala yatajalla ala ibadih, memunculkan rahmatnya, karunia-Nya kepada hamba-Nya jalla jalaluhu wa taala azamatuh. Sehingga bagaimana di dalam majlisnya Al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi yang hari ini kita laksanakan haulnya, kita hadiri haulnya beliau, disebutkan bahwasanya sahabat-sahabat beliau yang dahulu biasa hadir di majlis beliau, mereka mengatakan bahwasanya kami ketika duduk di majlisnya Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi,
kami tidak merasa bahwasanya kami hidup di dunia. Seolah-olah kami hidup di surga dan kami baru merasa bahwasanya kami hidup di dunia tatkala Al-Imam Ali bin Muhammad Al-Habsyi meninggal dunia. Baru kami sadar bahwasanya sebenarnya kami masih di dunia, masih hidup di dunia ini. Yang mana majelis mereka majelis khasyah, majelis yang mengingatkan kita kepada Allah Jalla Jalaluhu wa Ta'ala azamatuh. Disebutkan bahwasanya di majelis mereka adalah majelis la yudhkar fi majlisihum dunia. Di majelis mereka tidak disebut yang namanya dunia, enggak ada yang cerita dunia, bahkan tidak terfikir tentang dunia sama sekali. Diriwayatkan di dalam sejarah bahwasanya majelisnya Al-Imam Hasanul Basri, bahwasanya majelis beliau adalah sangat mirip dengan majelisnya Al-Imam Ali bin Abi Thalib. Majelisnya Imam Ali bin Abi Thalib sangat mirip dengan majelisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa barak alaihi wa ala alihi. Bahwasanya di majelisnya Al-Imam Hasanul Basri tidak disebutkan dunia, bahkan tidak nampak orang-orang kaya. Artinya mereka hadir dan sama, semuanya duduk di majelis yang sama, di tempat yang sama, penuh kerohanian dengan ketenangan mereka. Sehingga lima majelis yang penuh dengan rasa takut, rasa khasyah tersebut membuat yang hadir bertambah takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga banyak yang hadir mereka menangis dan tidak sedikit yang pingsan karena rasa takutnya kepada Allah Jalla Jalaluhu wa Ta'ala azamatuh. Bahkan satu kali di majelis beliau keluar 7 jenazah meninggal dunia karena takut kepada Allah Jalla Jalaluhu wa Ta'ala azamatuh. Majelis yang semacam inilah majelis khasyah yang mengingatkan kita kepada Allah Jalla Jalaluhu wa Ta'ala azamatuh. Itulah majelis mereka para pewaris Nabi Muhammad. Diriwayatkan bahwasanya salah seorang salihin di Sayyun bermimpi melihat Rasul sallallahu sallam wa barak alaihi wa ala alih berjalan di jalanan kota Sayyun. Maka bertanya orang tersebut dalam mimpinya kepada Nabi Muhammad, ya Rasulullah, engkau berjalanan di jalanan kota Sayyun, mau kemana engkau? Maka beliau menjawab, sesungguhnya aku ingin pergi ke majlisnya cucuku Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Aku ingin hadir majlis beliau. Itulah bagaimana Nabi Muhammad hadir di majlisnya mereka, sehingga mereka yang hadir merasakan kerohanian yang luar biasa. Bahkan disebutkan bahwasanya tatkala salah seorang peziarah pada saat maulid Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi biasa melaksanakan maulid di Anisa di Sayyun, maka datang orang ulama dari kota Tarim, ulama dari kota sekitarnya, semua hadir di majlis tersebut. Maka ada seseorang mengatakan, tidak, aku enggak mau hadir. Kalau aku mau mendapatkan barakah, aku tinggal pergi ke Zambal, aku bisa minta barakah dari para kakek-kakekku, dari para datuk-datukku, para salafus saleh. Maka semua pergi hadir, maka kecuali satu orang ini. Dia pergi berziarah ke Zambal, tatkala baru dia akan masuk ke dalam kuburan pemakaman para aulia tersebut, maka salah seorang wanita tua mengkasyaf orang itu seraya mengatakan, ya fulan, mau kemana engkau? Dibilang, aku mau ziarah ke dalam, mau mengunjungi para aulia wassalihin. Maka dijawab, ketahuilah bahwasanya saat ini mereka semua tidak ada di sini, mereka semua hadir ke Anisa, hadir maulidnya Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi di tempat tersebut. Tidak diragukan bahwasanya mereka para orang tua kita, para leluhur-leluhur kita, mereka hadir di majelis yang mulia ini. Apabila kita menyadari akan kehadiran mereka, maka hendaknya wahai yang hadir, kita menjaga adab kita di dalam majelis yang mulia ini. Hendaknya yang hadir, kita bertekad, berniat untuk membersihkan hati kita, berniat untuk memperdalam kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Apabila tadi kita dengarkan bahwasanya Nabi Muhammad tidak diutus melainkan rahmat, maka apa bagian yang kita dapat dari rahmat yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam? Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad, beliau mendidik, mengajarkan kepada kita sekalian untuk mensucikan hati kita dari kedengkian, dari sifat iri, sehingga beliau mengatakan, wa nazzihi sadra min ghisyin wa min hasadin wa janibil kibra ya miskin wal ujubi. Bersihkan hatimu dari sikap dengki, dari sifat iri, dari sifat hasud, dan jauhilah wahai orang miskin, jauhilah sifat takabur dan sikap ujub dan sikap kagum terhadap diri sendiri. Sehingga bagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, beliau bersabda di dalam hadisnya,
La tahasadu wa la tabaghadu wa la tadabaru. Jangan kalian saling berdengki, jangan kalian saling membenci, jangan kalian saling berhasud, jangan kalian saling bergunjing, saling membelakangi, jangan. Wa kunu ibadallah ikhwana. Jadilah kalian hamba-hamba Allah yang saling bersaudara satu sama lain. Sehingga disebutkan tatkala al-Imam Al-Habib Abu Bakar bin Syahab, beliau pulang setelah menuntut ilmu di kota Seiwun. Ketika kembali ke Tarim, maka para ulama yang ada di Tarim bertanya kepada Al-Habib Abu Bakar, "Ya Abu Bakar, bagaimana engkau dapati para ulama yang berada di Seiwun?" Maka beliau mengatakan, "Ketahuilah aku mendapati mereka, ada mereka bagaikan orang-orang yang disifatkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan 'ala sururin mutaqabilin." Mereka bagaikan para ahli surga yang telah dicabut dari dalam hati mereka sifat dengki, sifat kebencian sesama mereka, sehingga mereka duduk saling berhadapan bagaikan saudara, saling mencintai satu sama lain. Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi tatkala menyebarkan rahmat beliau di kota Seiwun, bahkan di Hadramaut, tatkala menyebarkan ilmu dan ajaran beliau yang membawa kasih sayang dan persatuan tersebut, inilah dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Sampai-sampai beliau mengatakan bahwasanya, min siddah ila siddah ma tajid tanazu' baina tsnain. Dari ujung kota Seiwun sampai ujung satunya, niscaya engkau tidak akan dapati dua orang yang saling berselisih satu sama lain. Mereka hidup rukun bagaikan dua saudara yang saling mencintai satu sama lain. Karena itu ayuhal ikhwan, dakwah mereka adalah dakwah Nabi Muhammad, dakwah yang membawa rahmat, membawa persatuan, membawa kasih sayang. Dusta orang yang mengatakan bahwasanya ajaran mereka memecah belah, tidak. Ajaran mereka mengajarkan cinta, ajarkan mereka mengajarkan persatuan. Imam mereka adalah Nabi Muhammad. Tatkala hadir dalam satu peperangan, maka sebagian sahabat mengatakan, "Ya Rasulullah, mereka orang-orang kafir telah banyak mengganggu kita para sahabat, telah banyak membunuh kaum muslimin, sumpahi mereka, laknatlah mereka." Maka Rasul seraya menjawab, "Ma bu'ithtu la'anan wala sabbaban, innama bu'ithtu rahmatan lil alamin." Aku ini diutus oleh Allah Ta'ala bukan sebagai seorang pencaci ataupun tukang laknat, akan tetapi aku diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai rahmat bagi sekalian alam. Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sehingga rahmat tersebut yang mendorong hati Nabi Muhammad untuk pergi ke Taif, mengajak berdakwah, mengajak mereka ke dalam agama Allah, mengajak mereka kepada keridhaan Allah, mengajak mereka ke dalam kasih sayang dan rahmat ini, akan tetapi dibalas dengan cacian, dibalas dengan lemparan batu, bukan satu, bukan dua batu, bukan tiga batu, akan tetapi banyak batu mengenai kaki dan lutut Nabi Muhammad hingga darah mengalir dari kaki Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Dan beliau keluar dari kota Taif. Tatkala keluar dari kota Taif, datang malaikat bersama malaikat Jibril. Dikatakan, "Ya Rasulullah, ini adalah malaikat penjaga gunung. Minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sumpahi mereka, maka aku timpakan gunung di atas kepala mereka." Maka Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, beliau mengangkat kedua tangannya, tangan yang lembut, tangan yang halus, tangan yang penuh rahmat tersebut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau meminta, "Allahumma hdi gaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berikan hidayat-Mu kepada kaumku, sebab mereka adalah orang-orang yang tidak mengetahui. Sehingga mereka mengatakan bahwasanya mereka tidak beriman. Maka Rasul menjawab, "Apabila mereka tidak beriman, maka aku berharap nanti keturunan mereka yang akan beriman kepadaku dan membela agamaku ini." Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, nabi yang penuh rahmat, dan turun menurun warisan tersebut sampai zamannya cucu beliau, kekasih beliau, kesayangan beliau, Sayyidina Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib wabna Fatimah Az-Zahra binti Rasul. Sehingga tatkala beliau berjalan, Sayyidina Hasan bin Ali, ketika beliau berjalan bersama anaknya keluar dari masjid, maka di tengah jalan beliau dicaci
oleh sebagian orang pembenci Ahlul Bait, mencaci Sayyidina Hasan sehingga mencaci ayahnya, mencaci keturunannya, sampai akhirnya anaknya tidak sabar seraya mengatakan, menarik ayahnya, "Ya Abah, wahai ayahku, balaslah omongan orang ini, jangan diam saja, jawab caciannya." Maka ayahnya mengatakan kepada anaknya, memberikan nasihat, "Ya waladi, mata ahadta abaka sababa." Wahai anakku, sejak kapan engkau mengetahui, sejak kapan engkau mengalami ayahmu pernah mencaci orang lain? Tidak pernah aku mencaci orang lain. Wala ayahku, wala kakekku pernah mencaci orang lain. Begitulah ajaran Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Turun sampai zamannya Imam Ali Zainal Abidin. Orang yang mencaci beliau datang kepada Imam Ali Zainal Abidin, menghadang beliau di tengah jalan. Awal ketika datang, benci kepada Ahlul Bait, benci kepada Rasul dan keturunannya. Maka tatkala datang bertemu, mencaci Imam Ali Zainal Abidin, maka beliau tidak menjawab dengan omongan. Dia diam, dia menunduk, hingga akhirnya orang tersebut selesai. Maka seraya mengatakan, "Apa yang engkau katakan ada padaku. Aku penuh kekurangan, dan ketahuilah, kekuranganku yang tidak engkau ketahui lebih banyak." Maka seraya beliau mengatakan, "Apakah engkau punya satu kebutuhan, aku berikan, aku penuhi kebutuhanmu." Maka orang tersebut langsung malu, langsung terdiam. Maka Imam Ali Zainal Abidin memerintahkan kepada pembantunya, "Berikan kepada orang ini 1000 dinar emas dan berikan jubahku kepada orang tersebut." Seraya secara pelan-pelan masuk cahaya kecintaan Ahlul Bait, kecintaan kepada Rasul, cahaya iman, cahaya Islam masuk ke dalam hati sanubari orang tersebut, seraya mengatakan, "Wallahi demi Allah, aku bersaksi bahwasanya engkau memang betul cucu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam." Dan terus mengalir dakwah tersebut, ajaran tersebut, sampai masanya Sayyidina Imam Ahmad bin Isa Al-Muhajir, sampai masanya Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, sampai zamannya Al-Imam Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad As-Saggaf, sampai masanya Al-Imam Syekh Umar Mahdar, sampai masanya Al-Habib Abu Bakar Sakran, sampai masanya Al-Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Idrus, dan terus hingga masanya Syekh Abu Bakar bin Salim Wal-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Habshi Wal-Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Jufri Wal-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, dan terus turun menurun dari generasi hingga generasi, semua mengikuti jejak para leluhur mereka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Musalsalatun anhum asanidu akhdihim ila khairi mahmudin wa ashrafi hammadi abun yatalagga an abihi wa hakadha fayalaka min aba kiramin wa ahfadi. Sehingga tarigah mereka secara turun-temurun diambil dari kakek, dari ayah, dari orang tua, hingga sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Semua berjalan selangkah demi selangkah mengikuti jejak para leluhurnya hingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan tarigah mereka adalah ilmu, tarigah mereka adalah amal, tarigah mereka adalah al-khauf, takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Tarigah mereka adalah bersikap wara', bersikap hati-hati dalam masalah yang syubhat, apalagi yang haram. Yang syubhat dia jauhi, apalagi yang haram. Tarigah mereka adalah ikhlas kepada Allah jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi, beliau mengajak kita sekalian untuk melazimi mengikuti tarigah para leluhur kita, tarigah ayah-ayah beliau. Sehingga Al-Habib Ali mengatakan, "Wa mimma yasurul galba minni luzumukumu tarigata abai wa ahli wa ajdadi wa hahiya a'malun khalat an syawaibin wa ilmun wa akhlagun wa kathratu awradi." Di antara hal yang paling menggembirakan hatiku adalah apabila kalian mengikuti jejak para leluhur kalian, yang mana wahia amalun khalat an syawaib, amal, amalan yang suci dari penyakit hati, suci dari kotoran, amalan yang suci dari riya, suci daripada ujub, suci daripada kibir, suci daripada hubbud dunia, amalan yang suci dari berbagai kotoran-kotoran tersebut, diiringi dengan ilmu, dengan akhlak,
dan banyak berzikir kepada Allah Jalla Jalaluh wa Ta'ala Azamatuh. Yang mana inilah tarikah mereka para sadatina al-alawiyin, yang mana ulaika gaumun gad hadallahu faqtadi bihim wastagim walzam wala tatalaffati wala ta'du anhumu innahum matla'ul huda wa hum ballagu 'ilmal kitabi wa sunnati fadul gadhi fihim hadimu asli dinihi wa muktahimun fi lajji zayghin wa bid'ati fama ba'da hadjil mustafa wa sahabihi hadjun laisa ba'da al-haqi illa dhalalati. Inilah hidayat, inilah tarigah mereka yang mau mencari selain jalan tersebut, yang mau mencari sebagai ajaran selain dari ajaran mereka, maka mereka telah menyimpang, telah jauh daripada ajaran Rasul sallallahu alaihi wasallam wa barak alaihi wa ala alihi. Mereka para kaum fahumul gaumul ladzina hudu wa bi fadlillahi gad sa'idu wa li ghairillahi ma qasadu wa ma'al qur'ani fi garani. Kaum yang telah mendapat hidayat dari Allah, memperoleh karunia dari Allah, dan senantiasa hidup di muka bumi ini, dan mereka berdampingan dengan Al-Quran. Mereka lah terjemahan hidup dari Al-Quran, sosok yang berjalan di muka bumi menerjemahkan Al-Quran. Amalan mereka, perbuatan mereka, ucapan mereka, lagat darajal aslaf minggabli haula wa himmatuhum nailul makarimi wal fadli lagat rafadud dunyal gharur wa ma sa'aulaha walladhi yati yubadiru bil badli fagiruhum hurun wa dhul mali munfigun raja'a thawabillahi fi salihis subli libasuhumut taqwa wa simahumul haya wa qasduhumur rahman fil qawli wal fi'li. Inilah mereka para salafus saleh yang mereka tuju hanyalah Allah Jalla Jalaluhu wa Ta'ala Azamatuh. Lantas coba kita lihat generasi kita, zaman kita, yang mana semangat mereka lain, tujuan mereka lain, maksud mereka lain. Al-Imam Al-Haddad pada masanya, pada zamannya, beliau telah mengeluh dari keadaan zamannya, sehingga beliau mengatakan ama inna hadha dahr gadhalla ahluhu humumuhum fi ladzatil farji wal akli wa fi jam'i malin khawfa fagrin wa asbahu wa gad labisu gumsan minal jubni wal bukhli. Ketahuilah bahwasanya zaman ini adalah zaman yang mana semangat para penghuni zamannya adalah kebanyakan hanya memikirkan syahwat, bagaimana memuaskan syahwat kemaluan, bagaimana memuaskan syahwat perut, bagaimana mengumpulkan harta sebanyak-banyaknya dan mencari pengaruh. Ya leit, seandainya mereka mau menoleh, mempelajari sirah para salaf mereka yang telah memadukan hati, maksud dan tujuan mereka mengejar keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka berpaling dari dunia, apa dunia yang datang mereka infakkan untuk mendekatkan mereka ke jalan Allah Jalla Jalaluhu wa Ta'ala Azamatuh. Akan tetapi hati kita penuh dengan kecintaan kepada dunia. Hadir majelis, wah hatinya penuh dengan kecintaan kepada dunia. Keluar majelis, hatinya penuh dengan kecintaan kepada dunia. Masuk rumah, pagi, sore, siang, malam, yang jadi pembicaraan keluarga, dunia, bisnis, uang, dolar, hanya dunia yang ada di otaknya, yang ada di pikirannya. Bagaimana matinya mau mengucapkan La ilaha illallah apabila hatinya penuh dengan dunia tersebut? Imam Al-Haddad beliau mengatakan Wazhad bigalbika fiddari allati fatanat tawaifan fara'auha ghayatat talabi tanafasuha wa'atauha gawalibahum ma'al gulub fayalillahi min ajabi fahiyal lati saghurat gadran wa ma wuzinat 'indal ilahi janahan fal harisu ghabi. Bersikap zuhudlah di dunia ini dengan hatimu yang telah memfitnah banyak generasi, ratusan generasi. Mereka tertimpa bala dengan karena dunia ini, hingga mereka menganggap dunia sebagai puncak harapan mereka, menganggap dunia sebagai segala-galanya, padahal dia di mata Allah sangat hina, sangat rendah, tidak sebanding dengan selembar sayap nyamuk di mata manusia. Karena itu bersihkan hati kita, didik keluarga kita. Kalau bukan kita yang didik mereka, maka siapa yang akan mendidik keluarga kita tersebut? Jibril tidak akan turun ke rumah kita, mengetuk pintu rumah kita berdalih mau memberikan didikan kepada keluarga kita. Tidak. Akan tetapi kewajiban kita untuk mendidik, memperhatikan mereka, memberikan didikan yang baik kepada mereka, sehingga Nabi Muhammad menyatakan bahwasanya la ya'tillaha ahadun bidzambin yaumal qiyamah a'dham min jahalati ahli.
Sesungguhnya tak seorang pun yang datang menghadap Allah Ta'ala di hari kiamat dengan memikul dosa yang lebih berat daripada dosa kebodohan keluarganya sendiri. Karena itu mari kita didik keluarga kita, kita ikuti jalan para salaf kita, para leluhur kita. Semoga kita tidak keluar dari majelis ini melainkan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hati kita dibersihkan dari berbagai macam penyakit hati. Dan kita minta kepada Allah Ta'ala agar kita ditambah ketakwaan, ditambah istiqamah, ditambah rasa takut kepada Allah Jalla Jalalu wa Ta'ala azamatuh. Dan apabila kita meninggal dunia, dijadikan kalimat La ilaha illallah sebagai penutup ucapan kita ketika keluar dari muka bumi ini. Dan kita minta kepada Allah Ta'ala agar memberikan kesehatan, panjang umur kepada para syiban kita, para ulama kita, terutama orang tua kita Al-Habib Anis bin Alwi bin Ali Al-Habsyi, agar Allah Ta'ala panjangkan umurnya, berikan kesehatannya, dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan berkah kepada kita sekalian, dan sehingga Allah Subhanahu Wa Ta'ala menghibur mata mereka, para syiban kita, para salaf kita. Allah Ta'ala menghibur mata mereka dengan memunculkan wajah-wajah yang mencerminkan ilmu dan rasa takut kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Imam Al-Haddad beliau mengatakan, fawa asafi immittu min qabli an ara wujuhan 'alaiha nur ilmin wa khasyati. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menghiasi wajah kita dengan cahaya ilmu dan cahaya khasyah kepada Allah Jalla Jalaluhu wa Ta'ala azamatuh, dan ditambah kecintaan kita kepada mereka para salafus saleh. Ulaiqal aqwam hum muradi wa matlabi min jumlatil ibadi wa hubbuhum qad halla fi fuadi ahlul ma'arif was safa wal adab fahumul qawm fahumul murad wa la yuradu siwahumu wal qalbu mushtaghilun bihim wal hana karir li sam'i dhikrahum wa hadithahum ta'mal ma'i bi hayatihim ihzana ya rabba makkah was safa bi muhammadin ighfir lana ya sami' li du'ana ya rabba makkah was safa bi muhammadin اغفر لنا يا سامع لدعانا يا رب مكة والصفا بمحمد اغفر لنا يا سامع لدعانا رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وامتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا ينبغي للفقير أن أتكلم أمامكم إلا امتثالا للأمر والعفو. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل ما قلته أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله لا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه نحيا وعليه نموت وعليه نبعث إن شاء الله تعالى. اللهم أبث في قلوبنا يا رب أسلمنا الصالحين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اختم لنا بالسعادة الكبرى والخاتمة الحسنة التي ختمت بها لأنبيائك وأوليائك، واجعلنا عندها ناطقين بالشهادة، عالمين بها، معتقدين لها، وثبتنا من قول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة يا أرحم الراحمين. اللهم وما وفقتنا له في هذا الشهر وفي هذا اليوم وفي هذه الساعة من خير ويسرته من عمل صالح، وأنطقت ألسنتنا فيه بذكر واستغفار،
وتسبيح وصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، ووفقتنا فيه من القربات فتقبله منا، وأسألك اللهم أن تؤدي ثواب ذلك إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا نبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى حضرة أهل بيته وأصحابه أجمعين، ثم إلى حضرة سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي، وإلى حضرة سيدنا الحبيب عبد الرحمن بن محمد السقاف وسيدنا الحبيب عبد الله بن أبي بكر العطاء الأدروس، وإلى روح سيدنا الشيخ أبو بكر بن سالم وسيدنا أحمد بن محمد الحبشي وأولاده حسين وحسن وأخوانهما، ثم إلى روح سيدنا وشيخنا العارف بالله أبي بكر بن عبد الله العطاس وأولاده ومشايخه وتلامذته، ثم إلى روح سيدنا الجد الإمام محمد بن حسين الحبشي وزوجته العارفة بالله علوية بنت حسين بن أحمد الهادي الجهري وجميع أزواجه، ثم إلى أرواح أولاده الحبيب عبد الله الحبيب عبد القادر الحبيب أحمد الحبيب حسين والحبيب شيخ والحبابة آمنة، ثم إلى روح سيدنا وشيخنا العارف بالله والدال عليه القطب الأكبر والعلم الأزهر وسيلتنا العظمى إلى الله تعالى ورسوله صاحب الحضرة والمقام البحر المليء علي بن محمد بن حسين الحبشي وزوجتي الحبابة فاطمة بنت محمد بن سقاف مولى خيله وأولاده الحبيب عبد الله والحبيب محمد والحبيب أحمد والحبابة خريجة وسيد الوالد علوي وأزواجهم وأصولهم وفروعهم ومشايخهم وتلامذتهم، ثم إلى أروى الحبيب عمر بن محمد مولى خيله ووالديه وأولاده عبد الله محمد وعبد القادر ورضوان مريم، ثم إلى روح الحبيب عبد القادر بن محمد الحبشي وأخيه علي، ثم إلى روح الحبيب عباس بن عبد الرحمن بن شيخ الحبشي ووالديه، ثم إلى روح شريف الشفاء بنت طه بنت نظيم طه سقاف والديه وابني علي والكريمة رضية، ثم إلى روح الحبيب محمد بن أحمد الحبشي وإخوانه أبو بكر وحسن وخديجة ومريم ووالدتهم، ثم إلى روح يحيى بن محمد مولى خيله والده ووالدته الأباب نور، ثم إلى روح الحبيب محمد بن عبد الله العجروس وأخي عمر وابن علوي والحبيب حسن بن حسين العجروس والحبيب حسن بن محمد العجروس وأولاد محمد وأحمد والحبيب محسن بن عبد الله السقاف وزوجته، ثم إلى روح الحبيب علوي بن شيخ السقاف وأولاده، ثم إلى روح الحبيب عبد الله بن حسين السقاف وزوجته علوية، ثم إلى روح الحبيب علي بن محمد الحبشي وزوجته ماويدي وسعود بنت عبد الله بن سالم السقاف، ثم إلى أرواح آباء المتصدقين على هذا الجمع الشريف والمعاونين فيه وكل من جاء منه خير لهذا المشهد الميمون سابقا ولاحقا، ومن كان بالسابق من المواظبين لحضور هذا الجمع الشريف، وإن لم نذكر أسماءهم أن الله يتقبل ذلك من الجميع ويوصل ثوابه إليهم، ثم إلى أرواح والدينا والديكم يا حاضرون خاصة وأموات المسلمين عامة، اللهم تقبل هذا العمل وأدي ثواب أجره للمتصدقين والساعين والقائمين في كل عمل خير لهذا المقام، أوصل اللهم ثوابه إليهم واجعله نورا يسعى ويتلالى بين أيديهم، واجعله حجابا لهم من النار وعتقا لهم من النار وفكاكا لهم من النار ونجاة لهم من النار وسترا لهم من النار وشراء لهم من النار، اللهم بلغهم به من الفردوس على منازلها واكتب لهم من الثواب أجزله وأوفره
وثبت به موازينهم من الحسنات، واغفر لهم به جميع الذنوب والخطيئات والسيئات، وارفعهم به عندك إلى أعلى الدرجات، وأخلفهم في أولادهم ومن انتسب إليهم بالخلافة الحسنة والعقب الصالح. اللهم اجعل هذا اليوم من أبرك الأيام، وهذه الساعة من أبرك الساعات، وكل ينال بركتها وخيرها وسرها، ويجعلها زيارة محفوفة، زيارة محفوفة بكل خير، ويعيد بركتها على أجسامنا وأرواحنا وأحيانا وأمواتنا، وعلى ظاهرنا وباطننا، وأن ما يتكرم علينا وعلى الحاضرين بما قصدوه وأملوا وطلبوا، وأن يفتح علينا وعليكم وعلى أولادنا وأصحابنا فتوح العارفين، وابقنا ويفكنا ويهم في الدين، ويعلمنا ويهم التأويل، ويهدينا ويهم سواء السبيل، وأن الله يهدينا فيمن هداه، ويرعانا فيمن رعاه، ويتولانا فيمن تولاه، ويدخل مسيئنا في بركة محسننا، وعاصينا في بركة طائعنا، وأن الله يجعلنا وإياكم من المتحابين في الله المتواجدين في الله، وأن الله يعيد هذا اليوم وهذه الساعة علينا وعليكم وعلى الحاضرين سنين بعد سنين وأعواما بعد أعوام على ما يحبه ويرضاه ذو الجلال والإكرام، وأن الله يجعلها زيارة مقبولة وذنبا مغفور وسعيا مشكور وتجارة لن تبور، وأن الله يتقبل دعانا ويشفي مرضانا ويعافي مبتلانا ويملي من السروعانا ويقضي حاجاتنا ويحفظنا وإياكم من جميع الأمراض والأسقام والآلام ومن جميع أنواع البلايا، وأن الله يكفينا وإياكم شر الأشرار وكيد الفجار طارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير، وأن الله يحفظ الإسلام والمسلمين ويهلك الكفرة والملحدين ويدمر أعداء الدين ويصلح من في صلاحه صلاح المسلمين ويهلك من في هلاكه صلاح المسلمين، وأن الله يجمع كلمة المسلمين ويقوي شوكتهم ويؤلف بين قلوبهم ويصلح ذات بينهم، وأن الله يحفظ بلدتنا هذه خاصة وسائر بلدان إندونيسيا والمسلمين عامة من جميع الآفات والعهات والأذيات والبريات والفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن وما حصل في وقتنا الحاضر، ويأخذ بأيدي أولي الأمر إلى ما فيه صلاح الرعية والوصول بهم إلى كل حالة مرضية، وأن يجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا يجعل الله فينا ولا معنا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مأزورا ولا مأثوما، ويأخذ بأيدينا إلى ما فيه صلاح لأمر معاشنا ومعادنا، وأن الله يرضى عنا ويرضي عنا نبينا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم، ويحسن سابقتنا يحسن خاتمتنا، ويجعلني وإياكم ومن نحب ممن سبقت له من الله الحسنى وختم له بها في عافية، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.